kalnak khua tete ah atu ah Bawipa ka zaangfah miphun tampi ka tong lo nain miphun Baibal chung i ka relmi miphun ka tonmi pawl bantuk miphun tampi hi cu ka ton ve. Cu tikah zeidah a ka hmuhter ti sin Baibal chungah hin Baibal cahlun le cathar pahnih a um i cahlun kha Biakam Hlun tiah min an bunh. Kan nih nih cahlun kan ti ko i mu kha cahlun timi kha cahlun ti tiang lawng in na hngatthah i Biakam Hlun timi na philh a si ahcun a sullam dang ti chuak lai. Sullam dang pe chuak lai. Cun cathar kha cathar ti lawng na ceih i biakam thar timi na philh a sullam dang dang na chuak lai. Cutikah na nun kha na nun kalpi ning le ṭhawnnak naa putmi kha aa dang tuk te lai i na hmuh ning kha aa dang tuk te lai. Sinain cahlun kha biakam hlun tiah na vun ceih khawh i Cathar kha biakam thar tiah na vun ceih khawh tikah zeiruang dah biakam hlun an ti, zeiruang dah biakam thar an ti timi na vun ceih khawh ah khan cun vancung pennak kha na vun i fian lai i pennak tawh hna timi vancung pennak tawh tampi ummi na vun fian lai i pakhat hnu pakhat tawh na Bawipa nih an pek a si ahcun na hun thluahmah lai i khakha tawh pakhat lawng na hunmi kha cu zei he dah lawh ti si ahcun inn nganpi pakhat innleng hauka dum hun bantuk te khi si ko. Tulio ah tuzing kha thlacam ding ah kan pa nih an kan sawmmi ka rak ra ve. Kan hotel in ka rak chuak i kan innka cu ka hun khawh cang. Tang ah ka rak ṭum i innka pakhat ka hun khawh ṭhan i a dang ka rak ṭum i dum ka hung kho ti lo. Hotel hmanh ah khin tawh pathum ceih hau cang. Dum ka hung kho ti lo i a hngaktu pa ka zoh i aa hngilh tikah kha aa hngilhmi ṭhang kha ka zaangfah, ka ṭhang duh lo. Ka ṭhang duh lo ca ka tuah. Keimah tein thla ka cam i Bawipa a hunnak lampi ka khawl lai, keimah nih ka hun lai, ka chuak lai, ka ṭhang lai lo. Ka tiah ka ti kha pa kha ka zaangfak ca ṭhang lo in keimah tein tawh hunnak ka kawl. Ka kawl i Bawipa nih a vun ka zaangfah i lampi a vun ka on colh i Bawipa a ka chimhnak te ka va kal i ka hun i ka chuak ko. Hotel pa ka hon ṭhang hau lo. Ka ṭhang lo. Ngai cu hotel kan tlunnak cu hotel a tlungmi khual cu bawi kan si mu. Hei, ṭhang. Hei ong, ṭhang. Kawlram cu hotel rianṭuan hna khi cu mikhual nih khin hei ti lo hei kong ti ti si mu kong uico pa ti bantuk mu saram ti bantuk lo mu hei ong ṭhang. Taka phun sang ni ma kong le mei ne. Kawlram kal ning mu khakha Kawlram kal ning si. E cu bantuk biafang aw aw thang thang aw thawng thawng aw ngan ngan mirum sinak aw hna tampi um lio ah mu Thiang Thlarau nih kha hotel pa te ṭhang lo tein chuahnak a ka bawmh i innka te ka vun a hun a fawi ning cu a fawi taktak. Ka hun khawh hnu ah ka khal ṭhan amah theih lo ning ka khal piak ṭhan. Khal piak ṭhan cun cun ka ra i lampi ah ka lawmh khawh ning cu dah ka lawmh. Aw mi pakhat sifak pa te ka rianṭuanmi pa te Kawl holh in ei yi mawa de tali mit ko a vui lomi pa te hna ka hnok lo. Cucu vancung ah Bawipa nih dah ka chuahter lai. Nawl ngei men ah ka chiahter lai. Cu kha Mirang holh nih reward tiah an ti reward. Reward timi cu ti Lai holh in laksawng tiah an kan lehpiak i laksawng timi cu gift tiah an ti. Laksawng cu gift a si reward a si lo i cucu kan Lai holh ah kan lehmi kan i harh ngai. Ka hin gift tiah an timi kha Mirang holh in Kawl holh in letsong an ti kha letsong kha Lai holh ah laksawng tiah an kan leh piak. Kawl holh lawng a si ko lai nain poi lo mu. Laksawng. Cu hnu ah prize tiah an ti. Prize cu Kawl holh in su tiah an leh i cucu Lai holh in laksawng ti ṭhan hoi. Ngaingai cu laksawng si lo zuam man. Zuam i zuam i zuam i thiam bik man ti si mu. Zuam nih thiam bik man. Cu hnu ah reward timi cu reward timi cu Kawl holh in an leh thiam ve ti lo i su an ti ṭhan i poi lo ti ko hna seh mu kan Laimi nan thei thiam lo ti Bawipa Pathian nih pekmi si caah Khrihfa si lomi nan thei kho ti lo. Su an ti. Kan Laimi nih laksawng tiah an leh laksawng si nan lo hi cu nawl ngeih man sang nawl a ngaimi lawnglawng pek a si. I zuam a hau lo nawl ngai lawnglawng a hau. Nawl ngai man. Hi ni nih Khrihfa tampi nawlngaih an pek lo caah reward an ngah lo. Reward ngai lo. Khrihfa tampi kha i zuamnak ah an i tel ve, an i zuam nain pakhatnak pahnihnak chung cun um ko nain a sungmi an tam tuk, a sungmi an tam tuk, a sungmi an tam tuk. Khrihfa tampi laksawng an co i laksawng hman zia an thiam lo caah an rawk dih. Laksawng cu a lakah ngahmi si mu, a hman zia thiam lo rawhnak lawng te si ko. Ka nau le hi zu ding hlah u law tiah ka bia ka nau nih a lakah pe kan ngah cu. Cun na zu cu lakah na ngah khawh laksawng kan pek. Oh, laksawng ti nun ning hi. Zu ding hlah u law nan rawk lai ka ti. Phaisa kan cawk ṭung lo. A lakah pe kan ngah cu. A lakah na ngah khawh ti laksawng an kan pek. Atu lio Kawlram a rawk bik cu ni bing laksawng an i pek caah Kawlram a rawk dih ti si. Muyi sewa khi laksawng an i pe cu. Laksawng kan pek. Muyi sewa khan i pe cu. Laksawng kan pek. Voi hra an pek hnu ahcun a voi 11 nak cu an pe ti lo an zawh cang. An zawh tikah an ngeihmi vialte in an zawh. Cu tikah voi hra laksawng ah cangmi hna kha voi hra na laksawng kha na test cang si ahcun ti sibawipa nih khan a ṭial i eh ka chiah tak sung voi hra laksawng in pekmi kha na test cang si ahcun na nun chung sal na si cang ti laksawng sal ana cang cang ti Kawlram i sibawipa nih zei ti Kawlram mui sewa eimi vialte mui sewa suaimi vialte ka hal hna i laksawng a eimi lawng te an si ti laksawng laksawng in a rawkmi lawng te an si ti cu ruangah zungzal nunnak laksawng lawng kha Lai nih hrawh Zeiruangah nawlngeihnak lei kha kalpi ti lo. Tulio thawngṭha chimmi nih zeiti velngeihnak lawng tein chim i biatak an chim lo. Nu le pa dawtnak lawng te chim, nu le pa nawlngeihnak a chim lomi hna cu zu man si ko lai cu. Ka hawile tampi hi siang ka rak kai timi ka hawile cu ka kawl ṭhan hna i tangli ka kai ṭimi ka hawile, tangruk ka kai ṭimi ka hawile, tangsarih ka kai ṭimi ka hawile, tangriat ka kai ṭimi ka hawile, tanghra kai ṭimi ka hawile, Hakha, Falam, Matupi ka va kawl ṭhan hna an rak thi dih cang. Zeiruangah mirum fa an rak sinak nih khan a thah hna. Kannih kha mirum fa kan rak si lo caah maw si hnga thei lo Bawipa na kan zaangfah hlah cu. Ka hawipa kha te ka nu na naupa cu a thi cang i zeiruangah kuak nih a thah, zu nih a thah, zu nih a thah ko e zu nih a thah lo, nawl ngei lo lawng nih a thah. Zu nih mi a that bal lo, nawl a ngai lomi an thi. Zu nih mi a that tim lo, nawl a ngai lomi cu motor a hmawng lai a thi ṭhiamṭhiam ko lai, sabing a hmawng lai a thi ṭhiamṭhiam ko lai, motorcycle a hmawng lai a thi ṭhiamṭhiam ko lai, mi nih an velh lai a thi ṭhiamṭhiam ko lai. A thin a tawi tuk ah mi a thah lai a thi ṭhiamṭhiam ko lai. Zu thengmang hau lo, nawl a ngai lomi cu thihnak hmun a tam tuk. Zu lawnglawng hi thihnak si lo. Zu din a thiam tukmi hna an dam tiang ding an thi lo. Nawl ngai lomi an si ko cu. Nawl ngaih lo nak an thah. Cucu nawlngeih Khrihfa ka si ti Baibal aa put i hi nawlngeihnak a zuanhnawh lomi, velngeihnak a zuanhnawhmi cu Baibal ca rak rel te law khamhnak laksawng timi hi pahra hlei ah tel lo. Nawlngeihnak hi thonghra hlei ah tel. Thonghra hlei aa telmi kha na kaltak i pahra hlei te lawng na zuanhnawhmi cu phial lan sawsawh si. Na nu le na pa i dawtnak lawng kha na zuan hnawh i nu le pa nawl ngeihnak na zuan hnawh lo ahcun an ngeihmi vialte na ei piak dih ko lai. Na ei piak dih ko lai. Kan hmet lio ah zei an ti? Kade siseh ta ṭhi tan ti an rak kan cawnpiakmi cu a pa kha kade siseh a rak ngei nain a fapa kha a pa le nu le pa nawl a ngai lo i a nu le pa nih an thih tak hnu ah kade siseh ro an pek ta ti si. Kade siseh ro an pek ta mi kha a hman ciammam i nupi ṭhi man lo. Nupi a ṭhit hlan ah a dih. A dih hnu ah ei awk ngei ti lo i zeidah tuah mi inn kip ah a hal. A hal i a halnak kip nih an velh i an velh lengmang tikah cun pek lo in an velh lengmang hnu ah cun ṭhiangṭhunh te he ramlak ah a kal i ti tlang cungah a thi i ti kawng te len ṭah ciah i ṭih ti vate nih a sa an ei ti si. Kade 80 nih khan a tlangval nun kha a ngu ti lo nawl ngai lomi hna cu. Nu le pa nawl ngai lomi hmanh khi nun chung chim lo nupi ṭhit hlan ah an nu le pa ro vialte an hman dih khawh si ahcun Bawipa nawl ngai lomi chinchin cu zeitluk Khrihfa na si zongah evangelist na si zongah pastor ka si zongah Khrihfa church chairman na si zongah biakinn tung vialte na hlut dih zongah zei santlai lo. Biakinn tung vialte keimah hlutmi santlai lo. Zeiruangah na biakinn tung hlutmi nih khan lungfahnak an pek te lai i kha biakinn na phan lu dia lo. Tuahsernak in mi hmai a lang duhmi hna cu an lung a fah tikah an kal duh ti lo. An lungdong. Nawl a ngaimi cu ti zei innka hmanh phih piak khawh si lo. Atu lio ah Pathian mi si man an duh. Pathian fa si. Eh, nan lungtling ko ti. Pathian mi maw sang deuh Pathian fa? Pathian fa. Siapa nih Pathian nih a ka chummi cu ka lung ṭha lo eh. Ka ṭum bak. Biakam hlun ahcun ti, biakam hlun ahcun Israel mi khi Pathian fa an si kho lo. A nawl a ngaimi Pathian mi, a nawl ngai lomi Pathian mi an si kho lo. Cu ruang biakam hlun ahcun Bawipa nawl na ngai tuk a si ahcun Pathian mi na si. A ngai lomi cu Pathian an si lo. Biakam hlun. Biakam thar ahcun Pathian fa sinak Jesuh nih a kan pek i Pathian fa a simi nih a nawl nan ngaih a si ahcun cucu hodah a lawm? Bawipa a lawm. Pathian mi a simi nawl ngeih maw Bawipa ca a lung chungah a kekkuai tiang lunglawmter lai a fa nih fa nih ti Zuk a ngan hlei nga chung zei ti mirum pa nih fapa pahnih a ngei i fapa upa le fapa hniang pa ngei i fapa hniang pa nih ka pa nawl ngei ka duh lo eh A ti lengmang pa sia nawl ngei ka duh na duh di nangmah nawl ngei ka duh lo caah na sinin a hla bik nang kal ka duh tiah a ti elo a ti a pa nih sia ka nawl na ngei duh lo va kal ko ti ka kal hlan ah na ro ka pe a ti a pa nih elo ti a ro a pek a ro vialte kha a ro pek Lai miphun ah hin cun cu bantuk nu le pa thi na ro pe siangmi pa le cun nung ham thei la mu na na pa le va kal law na ro ka pe va ti law. Na ha pe man na duh. Thi man na duh. A len ti lai. A thi hmanh ka thi na ro na ka hal colh. Uico pa na nu lo mi. A nu nih a pong keimah ca ka lo nangmah an lo. Mu nan pa le nan nu thi hna na ro hal to law zeitluk nan lungfah lai. Bawipa Pathian na lungfak lo ti. Jesuh nih zeiti a ro a pek dih. Kha na ro hi la. Kha na duh kal. Khoi na kal lai. Nangmah sin phanh ṭhan ti lo ding kal lai ti na nawl ngaih duh lo caah nawl ngai ka duh lo ti. A kal bak. A pa nih a dawi lo. Kal cak ko. Ka a pa ro cu a phor i zeidah tuah lung chungah zei sipuai dah ka tuah lai ka rum lai khoi ka khua dah khua ka sak lai inn pa zeidah ka cawk lai nupi pa zeidah ka ṭhit lai zan fatin dah nungak ka leng lai khoika dah ka riah lai he siman tampi ngei ko lai cu mu tangka ngei lomi hna simanking le tangka ngei hna simanking aa khat lo nan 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 ka zum a thei hlah kei tangka ka ngei bal lo nain thi ka ṭhu bal Thi pau ning law ti khua ka ruah bak ahcun nungak pa ngak ngei manh. Thi ka pau si ahcun ka vun ti bak in nungak pa ngak ngei man cang. Hotel ṭhaṭha ka tlung man cang. Motorcycle pathum hong ka cit man i zei kha puai lut chin he lai chan ka kal man cang. Bawipa nih a ka pauh lo i kal kho bak ve lo. Thi pau ning law ti hmanh ne khin siman king a mak kho tuk. Pauh chinchin a si le cu. Kha. Atu cu mirum pa fapa cu rang bak a co cang. Pauh ning lo ti si lo, a pauh cang, a co bak cang. A pa inn in a chuak cang, tangka bawmpi he. Hla pi a va kal cang. A pa tangka cu a hman ciammam i a nuamh khawh ning i pa tangka nu le pa tangka hman tluk vawlei cung a nuam mi lo. Zei ruangah cham a hau ti lo. Cuka Nu le pa tangka hman tluk vawlei cung a nuam mi lo. Cham a hau ti lo mi tangka si mu. Midang tangka nan va cawimi cu sipuai na tuah zong ah khan na sung ah cun na cham hau. Cu ruangah sung na ṭih. Nu le pa tangka cu cham a hau lo caah a thaw tuk. A va hman ciammam i a thaw tuk le va hman i zeidah tawn nupi a ṭhi man ti lo. Tlangval a si lio te ah a dih. A dih hnu ah zeidah tuah? Rian a kawl. Rian a kawl i rian a hmuh. Sinain nawl a ngai lo i rian ṭha hmu lo. Kha biafang aa dawh tuk ee. Nawl a ngai lomi rian ṭha an hmu lo timi cu nan thei thei lo dik. Kei cu ka theih bak. Nawl a ngai lomi rian ṭha an hmu lo. Rian ṭha an hmu lo. Atu American ka va phan i Laimi American phan ni khi rian ṭha hmu le rian ṭha hmu lomi cu an i thlau tuk. Rian ṭha hmumi cu nazi pakhat ah dollar 80 an ngah. 80. Rian ṭhalo hmumi cu nazi pakhat ah fang 12 fang riat in an thok. Nazi pakhat ah fang riat in fang riat in pia hlei ngai in an kai ve pia 20 in a kai pia 30 in a kai fang kua phanh ding ah kum thum te hna an rau. Cu hnu ah kum ruk te hna an ṭuan ah fang 12 phan minung fang 12 tiang an phan. Nawl a ngaimi cu nazi pakhat ah 80 ngan nga colh. Ngai ngai lo, an i thlau tuk. Thlau tuk. An thlau tuk. Nazi pakhat som le ngah mi hna ka va hmu hna. Malaysia ka va kal i mino pa te cu nawl a ngai tuk i nazi pakhat nazi dang ah dollar 3000 nga ti nazi pakhat ah. Nazi pakhat dollar 3000 nga cu. Nawlngaih ṭhawnnak cu nawlngaih ṭhawnnak cu i zuam sawsawh si loin nawlngaih ṭhawnnak cu thazaang chuah hau lo. Thazaang chuah hau lo. American ah cun nan rel bak ko lai. Dale Carnegie an ti, Dale Carnegie meita bala lika nan rel si ahcun Andrew Carnegie ti mirum pa nih hin Charles hi kum khat ah lahkhah pekmi tan khat a pek ti si tan khat. Hlan lio kum zakhat lio ah tan khat a pek. Cu lio ah thlakhat an lahkhah khi 80 te hna si lio nih tan khat a pek. American mirum vialte le mifim vialte nih an lungdong tuk i an lungre thei tuk i Andrew Carnegie kha zeiruang na tan khat na pek a ṭaya lo tiah an va ti zei ti Andrew Carnegie nih Charles a pekmi kha a thazaang man zong ka pe lo lo ah kha zong ka pe lo laksawng zong ka pe lo nawl ngeihmi man a comi si keimah nawl si a ti ka ngeihmi vialte ka pek lai ti ko tan khat lawng chim lo ka ngeihmi zong ka pek dih ko lai ti nawl a ngaimi kan dawt khawh ning hi minung nawl a kan ngaimi kan dawt American pawl khi va zoh lo tuk khi nawl an ngai ti lo i uico nih nawl a ngai tuk i mirum innchungkhar vialte uico lawng te cang uico lawng te cang American ah minung an um kho ti lo mirum hna ihkhun cungah uico i minung an i Nungak aa dawh tukmi te hna khi pa an duh ti lo, uico an duh. Kha nawl ngaimi. Va kal ve la va zoh lan khuaruah lai. Chicago ah kan va phan i Chicago zinglei paruk ah kan nu he lan nan sau i nungak dawh dawh kha uico he lan an sau i tlangval he an sau lo an i dawh tuk. Kawlram ah cun ra hna sehlaw cu Lai tlangval Lai tlangval cu kan cil tla dih lai. Ka thi a thi ti hmanh kan zuan hnawh lai. Cu uico he an vak ṭi. Kan sangmi pa kan naupa ka hal i khi hi nungak pawl hi zong uico he lan an sau. Ka pa na thei lo ma thei hlah an tlangval a si a ti ti co kha. Zeiruang ah ti ka ti nawl a ngai men lo uico nih khan an duhnak vialte tuahter dih caah uico lawng an duh cang. Khapa khi khi lampi a si am si mu an inn chung ah va lut law an ihkhun chung vialte cu uico rim lawng te na nam ko lai ti. Mirum hna mirum fala an ihkhun kha uico rim lawng te nam di uico lawng te cang. Lampi ah uico ek ek mi kha nungak dawh te nih khan a khun in a ruh piak. Uico ek khi kan nih te hna ek kan ruh timi cu minung ek si mu uico ek so cu mu. A khun dawh na ruh piak i plastic cu a khum piak di a zal chung a khum ko. Cutluk in uico an dawt. Zeiruang nawl a ngaimi nih duh nunning kha kei nih zei ka ti hihi an hruh caah a si lo an fim caah a si. Asinain Bawipa nawl ngaih an pemh lo caah an nawl ngaitu an zuan hnawh. Kha mu. Bawipa nawl ngaih na pemh lo ahcun na nawl ngaitu na kawlnak ah khan sal an cang lai. Uico sal an i cang cang cu kha. Ka pa inn i ummi a fa a si lomi rianṭuantu pawl hmanh ka pa nih a dawt tuk hna i pawkhim tein an nun lioah a fa a simi keimah a nawl ka ngaih lo caah vokrawl ka ei. Curuangah biakhiahnak pakhat a tuah. Biakhiahnak a tuahmi cu ka pa nawl ka ngai cang lai tiin biakhiahnak a tuah. Cucu tulio hla kan sakmi kanmah Lautu lei Maram lei te hna cu Mizoram lei te hna cu ka tho lai ka pa sinah ka kir cang lai. Mara le i thu aw na i paw o la i si thaba aw. Ka tho lai ka pa sinah ka ka tho ang i ka pa inn ka kal ang e timi kha mu. Ka tho lai i ka pa sinah ka kir lai. Zeiti dingah mission statement. Mission statement timi cu zeidah ka tuah lai timi kha ka pa nawl ka ngai lai. Pa nawl ngaih dingah kir aa tim. Lahkhah ei dingah si lo. Fa si ṭhan ding hmanh kha aa tim ti lo. Pa nawl ngaih ding ah kir aa tim. A va kir i ti a va kiar i a pa umnak a va phanh tikah cun ti zatzak tein a kal kho lo, a kal ti lo, duhsah tein a kal e ti. Zei ruangah? A pa nawl a rak ngeih lo ruang i thil a hrawhmi vialte kha leiba cham aa tim. A cham kho ti lo. Cu ruangah pei khan sualnak man vialte Bawipa cham ding ah a timmi cu nan cham kho ti lo. Zeiti hmanh nan cham kho lai lo. Sinah a nawl ngaimi cu cham hau lo. A kal i a pa inn a phan kho ti lo. A pa nih khua a cuan i a va zoh i a khi ka a ra liomi pa cu ka fapa kal ning he a lo tuk e ti a kal ning ah hliah. A angki cu a hliah ti lo. Khika le vok angki ma aa hruk, uico angki ma aa hruk thei hna mu. A pa angki cu ti lo sai cu. A kal ning ka zoh i ka fapa kal ning a lo tuk e. A sin i ummi hna a minung hna kha a auh hna i zoh ve tuah u. Khi pa kal ning khi ka fapa kal ning a lo ko lo maw? A min hna nih an hliah lo ti. An hliah lo va kal u va zoh u. An va kal an va zoh tikah cun a fapa si ai. Kha kha a minung hna nih khan a fapa si ei na rak kir maw? Ah na rak kir maw? Ka bawipa an ti maw? Ti lemmang lo. Zeiruang nawl a ngai lomi cu upatnak an co lo. Upatnak an co lo. An va zoh i, ee kan bawipa fapa rak kir ee. Kutlei in khoi na angki kan in put piak le, na bawngbi kan in put piak le, khoi na seihnam kan in put piak le an ti lo. Zei an ti? An rak kir tak. Zeihmanh an chawn lo. Nawl a ngai lomi chawnh hmanh a tong lo. An rak kir tak i a pa sinah khan Bawipa, na fapa si ko ee. A mak tuk ee. Mah fapa pa sin kir i sinum nih a va dong a va zoh i dong loin a kir tak cu a mak tuk ee. Sinum hmanh nih nawl ngai lomi an pemh tuk ee. Pemh tuk. Bawipa na fapa si ko ee. A angki a tlek dih. A bawngmi a tlek dih. A rak i putmi hi thilri sui le ngun a si bal lai lo. Chuncaw uimi te hna nih put ko lai. A tha um ti lo. A kalmi zong hman ti lo. A mit tha zong um ti lo. A der tuk. A kan chon ti lo. A hrut zong hrut zong ser theih lo. Tiah an ti i a pa nih va dong zok. A va don hna an va don i a rak phanh tikah cun angki tlekpi he bangbi tlekpi he muichiapi he a rawk dih cangmi nawl a ngai lomi pa kha a pa nih ka fa tiah a pom e ti. Cu tikah a fapa zong kha aa palh sual ve i ka pa a ti sual ve. Ka pa a pa si a kir ti si lo nawlngeih dingah a kir ti pawkhimnak dingah a kir. Luke a ngan hlei nga nan rel sian Jesuh chimmi pawkhim dingah a kir, fa si dingah a kir ti lo. A pa nih ka fa a vun pom ti a fapa kha aa palh sual ka pa a vun ti ai a ti ṭhan i na fa si ding kaa tlak ti lo a ti ṭhan. A fim khawh ning cu. Ni ni ah fale nih nu le pa hi cawnpiak kan hmang cu dawtnak te hna. Nu le pa i dawtnak ngan tukmi khi fale nih khin cawnpiak kan hmang cu. A pa kha cawnpiak zeiti na fa si ding kaa tlak ti lo. Na fa si ding ka rak kir lo. Na sinah rian kawl ding ka rak kir ti. A pa nih ka fa a ti ṭhan i ka pa a ti ṭhan hna thei hlah. Atu cu voi hnih ah na fa si dingah kaa tlak ti lo. Na sinah rian kawl dingah ka ra. A pa nih khan zei ka fa atu lio kanmah minung pawl si ahcun vancung pennak pem lomi cu uico pa na rak kir cang maw? Ka tangka kan na va chiah dih va kawl ṭhan. Ka tangka vialte na rak kirpi lo ahcun kan cohlang te lo. Kan ti kho men. Zeiruang na ti ngam na hal law. Pakhat sing India ram i pakhat sing kha a pa nih cuti bak a ti. Pakhat sing kha England ah siang a va kai engineer buai va ngah. India ram bak in Bombay bak in Bombay in England siang va kai engineer buai va ngah. A pa nih Bombay in London ah a kalter lio ah khan kha ka van chim lai cu ka cun mu. Biaknak ṭih a nun ning le vancung pennak duh a nun ning ka chim duhmi si. Biaknak cu ṭihnung tuk. Vancung pennak cu duh a nung tuk. Zeiruang ah biaknak cu doctrine sal ah kan i cang i kan doctrine a cohlang lomi cu kan huat. Vancung pennak cu kan ral tiang in dawtnak a kan cawnpiak. Kha pakhat sin cu Bombay in a pa mirum pa fa a simi pakhat sin kha Bombay in England ah siang a va kai. Siang a va kai a pa cu Hindu a si Hindu. A pa Hindu a si a fapa kha zei ti kha England ah siang na va kai lai caah biakamnak na ka tuah lai ti. Elo kan tuah lai ka pa ti zei ti. England siang na va kai lai ti siang na kai thawk in sianginn na dih tiang Khrihfa na kawm lai lo. Khrihfa khawm lo nak cawnpiak. Khrihfa na khawm lai lo. Zeiruangah Khrihfa an in luhter sual lai ti. Cutikah a fapa pakhat nih a ti, ka pa seihchiah, papa seihchiah, ka kawm lai lo, chawnh zong ka chawn hna lai lo. Pakhat sin cu England ah siang a va kai i a pawng i a ṭhumi vialte Khrihfa an tam tuk cang. A chawn bak hna lo. Chawn hna lo. Zeiruangah Khrihfa an in luhter lai ti caah Khrihfa luh duh lo caah cun kum khatnak a kai Khrihfa chawn hna lo. A hrial dih hna. Kum hnihnak a kai Khrihfa chawn hna lo a hrial dih hna. Kum thumnak a kai Khrihfa chawn hna lo a hrial dih hna. Kum linak a kai Khrihfa chawn hna a hrial dih hna i kir aa tim cang. Khrihfa chawn lo bak an siang ka ti. Kum linak a dih i kir ding a vun i tim bak ah khan kha i final year timi um i mu nau sung hnih timi a donghnak kum timi siangngakchia pawl kha lila ye an ti khi kan leng ti lai ti si. Kha len ti ding kha London in Canada kan va leng lai ti si Canada. Canada kan va leng lai an ti caah cun len a duh ve cang. A leng duh ve cang. Leng a duh ve cang i komh lo ngah ti lo. Curuangah ah zeitin si poah ka va leng ve ko lai i ka kom hna lai lo. A min aa pe ve i England bak in Canada an va leng i Tinbaw in Tinbaw cungah Khrihfa kawm bak lo. Canada an leng i kawm bak lo i culawngah a kal timi hna a kawm lo cu amah lawng te a tang. Mah lawng te a tang. Canada an leng i an i nuam tuk a hawile pawl kha an i nuam tuk le amah lawng te a tang tikah cun Canada i hrin ṭhan pa pakhat Khrihfa rak ummi pa te nih kha a zoh i a zaangfah. Zaangfah. Culawngah va kal hmanh amah lawng te um caah khan na dam maw tiah a va ti. Cutikah pakhat sing nih khan a sang a hawikom a duh lo caah hawikom a hau cang. Hawikom hau cang. Aw ka dam ko ee. Harnak na tonmi te hna maw kan bawmh kho lai maw tiah a va ti hrin ṭhan pa te nih khan aw atu hi England in Canada kan ra i atu hi Canada kan rak zohkhenh ee kan rak lih lai kan rak hlathlai ee. Cucu phanh na duhmi te hna maw, ton na duhmi te hna maw, zoh na duhmi te hna maw, tiah hri hna va ti tikah cun a si ka hoi le he cucu ka zoh lai, cu ka zoh lai, cu ka zoh lai tiah an ti nain ka hoi le pawl Khrihfa an si ka kawm duh hna lo i cu ruangah keimah lawng ka um ko i a zoh zia ka thiam lo i hrin ṭhan pa ten cun Khrihfa a ti lo keimah nih kan kalpi lai na duh maw? Aw phaisa zeizah kan pek lai pek a hau lo kan bawmh ko lai. Cu hrin ṭhan pa cun a bawm i a kalpi. A duhnak kip ah vahpi. Cu a vahpi ah khan pakhat sin nih khan Khrihfa ṭhat lonak kha chim. Khrihfa pawl cu mu an zia chia tuk khi kalpi hna khi an zia chia tuk. Khrihfa lutar an ka tim lengmang ka kawm duh hna lo. Kan um ti poah ah hell an tla lai in ka ti ka kawm duh hna lo. Bia kan i ruah poah hell an tla lai in ka ti ka kawm duh hna lo. Bia ka kan chim ah Khrihfa luhnak lawng dan ka chim ka kawm duh hna lo khi an zia chia tuk. Hrin ṭha aw sia Khrihfa pawl kan zia chia tuk. A bawm a bawm a bawm i a hnu ahcun nangmah hi kan dawt tuk e ti cang pakhat sin nih. Cupa cu zei ti kei cu Khrihfa ka si lo Pathian fa ka si ti. Khrihfa man lu Pathian fa. Aa khat ko lo maw na ti a khat ko nain kanmah nih cun kan khat lo te ti ruangah Pathian fa cu mi zomhtaih ding si lo, mi serhsat ding si lo, mi paohpaoh hell na tla lai ti zong hau lo. Kan i Khrihfa cu mi kan hmuhmi paoh hell kan thlak hna i kan bu lut min lawng kan kan kuat, kan bu lut lawng cu hell kan thlak. A fak tuk lo maw? Cu tikah Pathian fa ka si, hi bantuk lungthin hi India ram ah kalpi ka duh ti. Nangmah bantuk lungthin India ram ah kalpi ka duh. A ti tikah cun a si ahcun na duh ve kan kan chim lai mu ta chim i Pathian fa sinak a chim. Hrinṭhannak a chim. Pakhat sing hrinṭhan co ko. Sau rau lo. Minung pakhat hrinṭhan tikah hin sau rau lo. Khrihfa lut cang caah a dawi cang. Bombay a rak phan i an rak tawng ti lo. Mi vialte London siangkai pawl an rak don hna i an nu le an pa nih an rak don hna i an i tong ti lo. Aw kan nu pa dam lo si lai hi tiah tiah rak kial ai nu pa dum cu va phan i innka cu phan i keng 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 innka keng tikah cun innka hram pa kha lai zeidah na herh? Aw ka inn ah ka rak tlung hi te. Dum cawngtu pa nih zei ti? Rak um rih, na pa ka va chim lai, na pa nih innka hun piak ding kan hun piak lai ti si. An hun piak duh lo. Inn chungah a pa va chim i pa nih zei ti, a nu le pa an rak chuak. Ka fa na rak phan man ti lo, tawh an hren i zei an ti. Na zal vialte kha kan ong piak ta lo an ti. A leng ah a dir i inn chungah lut kho lo. Dum leng ah. Zeiruang ah ti Baibal cang ah put ma put lo ti theih kan duh. Aa lawm ka pa ka put ko cu ta ti a lak zawk i a vun piai kha khan Baibal kha hlonh. Na hlonh lawnglawng ah innka kan hun piak lai ti sang. Baibal ca te hlonh kha fial. Baibal ca na hlonh lai innka kan hun piak lai. Na hlonh ka hun. Ka pa vawlei cung khuaruahhar si bikmi ka tawnmi khan chim ta duh eh ti ngah lo. A nupi le fa an va au i a nupi le fa an rak chuak. A nupi nih zeiti na Baibal kha hlonh. Na hlonh lawnglawng ka kan in hun piak lai ti si. Ka hlonh lai lo ee, kan chimh hna lai tiah a si ahcun na hlonh hlan lio na lut lai lo, leng ah um ko ti si. Innka an hun piak lo. A Baibal te he inn leng ah um. Rawl zong an pe lo, innka zong an hun piak lo. A hnu ah a paw a ṭam tuk i a hawipa inn a kawl. A hawipa inn a hawipa inn le a va kai Baibal te a va kai a hawipa inn a hawipa rawl a pe hoi ti lo. Pakhat sing cu ti Bombay khua chungah rawl ei awk ngei lo ni sarih chung a vak ti si. Atu cu India rampi thlarau lei pa rak i cang cu. India rampi ah zohchunh awk a tlakmi thlarau lei pa rak i cang. Cu ruangah minung lei nih cohlannak hmun ah phanh ding a fawi lo. Tucu Jesuh chim ti si lo. A fapa rak kirmi kha a pa ro vialte a hlonh dih ko nain a pom. Pathian thinlung a kan chimhmi cu fa sinak a kan chimmi. Pathian fa si ding ah hin nawl ngeih ding in a kirmi kha Bawipa nih a bawh. Atu kan nih cu nawl ngeih ding i kir lei kha si loin Pathian laksawng kha co i vanram na phan hrimhrim lai timi le hma kal ngah ding ah kan i cawnpiak tikah zeitin dah Bawipa thluachuah co khawh lai? Khamhnak na co cang maw? Laksawng a si hi. Khamhnak na co cang maw? Na co cang. Na fian cang maw? Kaa fian cang. Hi zungzal laksawng a si hi. Vanram na sung kho ti lo kan ti colh cu. Pathian fa sinak lei tu ka chim loin vanram sung lei kan chim colh cu. Kan palh si lo eh. Sinain laksawng lawnglawng kha kan duh i kan pa lungthin lawmhter kan duh ti lo cu. Fale hna nu le pa ro lawnglawng a bawh i nu le pa lungton aa tim lomi fale hna nan hmuh tikah nan tuah nan luak a chuak lo maw? Kei cu ka luak chuak. Ka luak chuak. Atu fa na nei lo nan te fa ka ngei lo na Rangoon ah ka fale an tampi. Ka fale hna khi Rangoon fale khi ka nawl ngaih tim loin pakhat khat duh i a rami cu ka luak an chuak. Ka zoh hna ah khin chung a rawk keimah tein a celh lo celh lo. Nawl a ngaimi khi cu kan nun i zeiti sahluk bantuk na pek hna ti aw sahluk bantuk ka pek ko hna. Sahluk cu ti nawl a ngaimi ma pek hlei hlah mu. Mi a pek tuk nak ah khin a zuar a zuar a zuar i zeihmah tang ti lo i zeidah zuar an ti kha. Zeimah lo tiang a zuar rih ti si mu. Zeimah lo cu nan theih ko lai mu. Na nawl a ngai cangmi cu na sian. Pathian kan lam a ṭang ahcun aho nih dah a kan tei kho lai? A fa pakhat te hmanh a pe siang ahcun a zeizong vialte a kan pe siang hnga lo maw ti hla kan sak mi khi nawl ngeihnak lei maw kan sak laksawng lei. Laksawng te lawng ngah timi vanram phanh timi kha hla na sak si ahcun na nun pakhat ah a thleng lai lo. Na zia pakhat ah a thleng lai lo. Lungthin thar zong na ngei kho lai lo i thlarau thar zong na ngei bal lai lo. Zeiruangah? Mirum pa fapa nih. Ka pa nih a ka dawt tuk ee a ti zu a din lengmang ko i ka pa cu zu kari zong ah a ka thah lo ee a ti lengmang ko lai zu din lengmang ko lai. Ka pa nih a ka dawt tuk ee a din lengmang a pa nih ka fa cu ka pa na ka daw lo ma ti kan dawt na ka dawt ka ding ko lai ti a din lengmang a pa nawl ngaih lo zu a din lengmang amah le mah aa hrawh lengmang i cucu ka pa nih a ka dawt tuk ee tiah mi kip sinah a ka chim. Lih a chimmi si ṭung lo a dawt tuk ko cu te. Cucu lih chimmi si lo. Zuri pa nih ka pa nih ka dawt tuk timi cu lih a chim lo. Lih a chim lo. Ni nih Pathian nih ka dawt tuk kan timi lih kan chim si lo eh. Zungzal nunnak kan pekmi lih kan chim si lo. Pathian fa kan chim lih kan chim lo. Van kan sung lih kan chim si lo. Asinain zungzal nunnak Bawipa Pathian fa a kan pek hnu ah A nawlngeihnak lei kan phanh ti lo caah khoika dah kan phanh? Vawlei mi tuahsernak ah a ummi i zuamnak i ahodah a fim bik, ahodah a thiam bik, ahodah Baibal ca a thiam bik, ahodah biakinn ngan bik a sa timi i zuamnak lei ah kan va lut i vawlei mi he kan i zuam tikah cun pennak chung phan kho ti lo. Pennak le vawlei mi i zuamnak cu dah lettaram in a kal e ti. Atu lio ah mi tampi nih zei an ti? Paul nih kei cu kaa zuam tuk laksawng ngah dingah kaa zuam a ti an ti tikah hika lei ah i zuamnak lei ah an kalpi. Nawlngeihnak lei kha an kalpi lomi. Cu nawlngeihnak lei kalpi ṭung ah i zuamnak an kalpi si ahcun khakha Paul nih a chimmi price minung pahra i zuam lawngah pathum lawng nih ngah, zakhat i zuam lawngah pathum lawng nih ngah, thongkhat i zuam lawngah pathum lawng nih ngah mi price na zuam hnawh si ahcun Laimi pakhat nan ngai lo. Zeiruangah miphun dang nih ngah fawi te. Ciknak kan i zuam lai rawl thawthaw ei mi nan kan tei ko lai. Asinain nawlngeihnak cu ti nawl a ngaimi cu ti pahra na si zongah pahra nih ngah, pakul na si zongah pakul nih ngah, thongkhat nan si zongah thongkhat nih ngah ko lai. Nawl a ngaimi paohpaoh cu pakhat hmanh lakpiak si lo. Nawlngeihnak cu hnuhpiak khawh lawng si lo, sawnpiak khawh lawng si lo. Vancung pennak cu ti nawlngeihnak cu ti sungh um lo. I zuamnak cu hi pathum hna i lawmh ding ah hin thongkhat kha sifah kan in piak. Sifah na kan in piak. Kai hi hna cu ka hmet lio ah mu ka hin chalchom ka rak ngei chiapalia timi lau tu kan i mu. Hakha in chalchom an ti ko a cek ka rak ngei. I zuamnak poah an ka zuamter poah a hnu bik ka tang lengmang cu ruangah tliknak ah kaa zuam i prit an tum i minute pahnih ah hnu bik ka si cang i ka thi ti lo i hnu bik ka dir ko. A thli mi hna ka zoh hna. Zeiruang ka tlik ve zong a santlai lo ti ka theih cia cang. Santlai lo mi tlik ka huam lo. Santlai lo mi hodah a zuam lai. Curuangah sianginn kai zong ah khin minung sawm ah sawmruk an ṭhutnak in hmai bik ah ka ṭhu. Hmai bik ka ṭhu. Nu ṭhutnak ka ṭhu ve ko. Zeiruangah hnulei deuh ka ṭhut ahcun saya biachimmi ka thei kho ti lo. Zeiruangah ka hawile bia an chimmi le an aumi le an khuanmi le khairikuan an kahmi tam tuk in ka huam lo. Hmai bik ah nu ṭhutnak ka va ṭhu ve. Nu ṭhutnak ka va ṭhu ve ka hawile nih khairikuan ka han ka kah. Phiu! Ka zoh zoh hlah uico pa ti si ko. Sinan ka zoh hna i voikhat cu Bawipa na ka bawmh si lai cu. Nidang ahcun an ka kah lengmang nain ka inn chih. Voikhat cu siapa a rak lut lio bak ah Mingala ba saza ka vun ti siapa nih aa long thai a vun ti le phiu an vun ka ai khan chik a zo tiah lautu aung ka au ko a zo lautu aung ka au i siapa nih zei a vun ka ti khai ko an ka kah siapa a hun dah kah ti homan chim lo kha dir diu keimah lawng ka ṭhu dir diu kha a kaptu pa nan chim nan lo nan ṭhu lai lo amah lawng ṭhu seh keimah lawng ka ṭhu ko ka lawm khawh ning hi vancung phan lo cei hna seh siapa nih ca kan cu kei ka ṭhu i siapa chimmi vialte ka chungah lut tuk ti luan in luang ca chimmi ka vung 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 a dirmi hna cu An ti. Siapa te chung vialte kha dir hau an chat ti lo in siapa zei ti nan chim lai lo ma? A hnu ahcun kan chim lai ti si ko. A dir huam lo bikmi a puar bikmi pa nih a chim. Amah nih kah. Ra. Hmai ah dir. Ziah na kah. Amah nih kah la ka ti. Oh, kha. kha pur bikmi pa kha ra ziah ka lo ti hmai bik ah ṭhut ca ka lo ka ti. Kei khan ziah hmai bik in na ṭhut hnulei in hna an chiat tuk caah ka thei kho lo. Cu ruangah hmai bik ka ṭhu. Ṭha. Hi hnu ah hi pa hmai le ṭhu zungzal seh. Khairikol a kapmi sianginn kan chuah hna lai ti si ko. Kei kha zei ti an kaptu hna kha a thli tein na rak ka chim lai siang ka chuah lai ti si. An hmai na chim lai lo. A thli tein caan na rak ka pek lai siang ka chuah lai ti si. Kum khat chung a ka kapmi pakhat um lo i pakhat nak ka chuak ve. Pakhat nak ka chuak. Mirang ca hai na cun za le 16 ka ngah. Zakhat ngah dingmi kha ka thiam tuk cang i nawl ngeih man ka co. Sayapa nih khan ca a chim paoh in keimah ka zoh lengmang i ka lawm tuk. Sayapa mit kha sin a phanh paoh cun he. Sayapa voi khat a rak luh ahhin voi hlei nga ka zoh lengmang. Midang cu a zoh ma ka thei lo. Keimah cun nungak zoh ka zoh lengmang ko. Za le 16 ngah ko. Saya pakhat i an kan zoh hmanh ah nawl ngeih man cu kan co si. Bawipa nih a ka zoh timi thei u la te. Bawipa nih a ka zoh. Chanrelnak kuat hnihnak a ngan pasarih a hmei 16 ah zei ti ka mit le ka thinlung in ka zoh lai ti cu Bawipa nih cun mit lawng kan zoh thinlung kan zoh cu ka mit le ka thinlung cu anmah ka zoh lai ka ṭhial lai lo ti cu atu ah nang le kei kha Bawipa nih a mit le a thinlung rak kan zoh selaw zei ral dah na ṭih mei man an ṭih Chindeih man an ṭih, cakei man an ṭih, uktu bawi man an ṭih, ral man an ṭih, meithal man an ṭih, zei na ṭih a um. A mit le thinlung na kan zoh ko lai Bawipa nih. Van le vawlei zeizong vialte sertu nih a mit le thinlung kan zoh si ahcun zeidah kan ṭih? Ruan te kha. Cucu aho caah? A nawl ngaimi caah. Hmai bik a ṭhutmi ca zong si lo, hnu bik a ṭhumi ca zong si lo, pastor ca zong si lo, Baibal a thiammi pa ca zong si lo, a nawl ngaimi pa ca. Mirum pa kha mu, mirum pa kha a minung hna nih a nawl an ngeih lomi le a fa nih nawl ngeih lomi ah aho nawl ngeih lo a fak deuh? A fa. Kha mirum pa kha a minung hna nawl an ngeihmi le a fa nawl ngeihmi ah zei nawl ngeihmi dah duh deuh? A fa. Asiah ni nih biakam hlun i Moses maw a sung le nangmah? Biakam hlun i Elijah maw a sang deuh nangmah? Biakam hlun i Elijah maw ngan deuh nangmah? Keimah. Asiah Elijah cu a rak chuak ṭhan i tipil petu Johan ah a cang ṭhan. Tipil petu Johan maw ngan deuh nangmah? Kha a si ahcun nu paw chung a chuakmi vialte lakah tipil petu Johan a ngan bik. Kha nu paw chung a chuakmi mu. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau in hrin a simi Pathian fa pennak chung a lut cangmi cu ti pennak chung i a hme bik te khi tipil petu Johan nakin a ngan deuh. Cucu Biakam Thar a pemh lomi hna nih an sungh, sungh cikcek. Biakam Thar pemhmi hna nih cun Biakam Thar cu Pathian fa a si tinak khi si. Aho le aho dah bia an i kam? Jesuh le Bawipa Pathian bia an i kam. Jesuh nih zeiti? Ahohmanh keimah a ka zummi le a ka thlahtu Pathian a ka thlah ti zummi paoh cu Pathian fa sinak ka pek. Johan a ngan pakhat a hme 12. Hika in laksawng timi kha khamhnak sawsawh si lo Pathian fa sinak. Mi tampi cu Pathian fa si timi nang khamhnak kha kan duh deuh. Le hma kan duh deuh i fa sinak kha kan thlau. Johan a ngan pakhat a hme 12. Ahohmanh keimah a ka zummi le a ka thlahtu ka Pa a zummi cu Pathian fa sinak right ka pek ti right. Right timi cu nawl ka pek. Atu lio ah American ah kan va kal i zei an ti human right an ti. American ah kan human right timi cu minung sinak right kha sandah an piah. He an hal. An hal i American tamar na pe kho lo. American tamar nih khan human right a pe kho lo. Kula America nih human right a pe kho lo. Vawleicung uktu bawi nih hin minung hi human right an pe kho lo. Human right timi cu nu le pa nih pek dingmi kha si. Nu le pa nih an kan pek dingmi kha a cozah an hal. Cawn i pe kho lo. Zeiruangah Bawipa Pathian nih nu le pa kha fate right peknak a kan pek hi kan hrinmi si. Nu le pa nih pek khomi human right. Atu Jesuh nih a kan pekmi cu Pathian fa sinak right a kan pek. Human right ma sang le Pathian fa sinak right. Zeitluk na a thlau? Lai holh in van le vawlei na thlau. Cu van le vawlei a thlaumi Pathian fa sinak right a comi Khrihfa nih khan human right hmanh kan ngah lo cu. A fah khawh ning cu. Atu Kawlram cozah cu a lungfak cu. Kawlram cozah nih human right hmanh pe kho lo cu mu. A niam tukmi khan zuan hnawh i a sang tukmi kan sung. Kan sung. Curuangah zei an ti seven amu Nainganzi kha na rak duh tuk si maw kha deuh ka rak duh tuk. Na rak sei sa tuk sama ka rak sei sa tuk. Asia nainganzi na lut ṭhan lai maw? Kei nih zeiti atu kei cu vancung pennak ka lut. Nainganzi luh kha a niam tuk cang. Vancung pennak ka lut i Kawlram hmanh a si lo vawlei cung i minung vialte ka unau an si dih cang. Unau an si dih cang. Khrihfa lawnglawng a si lo. Khrihfa lawnglawng si lo. Bu vialte, miphun vialte unau an si. A si a phungki te ka unau an si. A si a phungki na unau an si van man kai lo. Kai lai lo, kai lo ti na unau san nangmah nih khan Bawipa fa na sinak khan na va chim lai i aa thleng lai i Pathian fa si ve lai cu. Asiah atu hi phungki Pathian fa si maw? Aw a si lo caah cun pei Pathian fa sinak na va chim lai cu. Minung pei si ve cu nang minung human right kan nei veve. Phungki zong human right a ngei, Buddha zong human right a ngei, Muslim zong human right a ngei, Laimi zong human right kan nei. Human right a ngeimi hna kha kan ngah ti lo i human right kan kawlmi kha kawl ti hlah u. Pathian fa sinak kawl. Cucu atu ah Biakam Hlun le Biakam Thar kha hikan cahlun kan timi kha Biakam Hlun a si. Biakam Hlun cu Abraham le Bawipa Pathian bia an i kamnak a si. Kha Abraham le Bawipa Pathian bia an i kam caah Abraham tefa vialte cu Pathian mi an i an i cang. Pathian nih zeiti You will be my people. Nannih cu ka mi nan si lai. My people. Judah mi vialte hi Pathian mi an si. Asinain a nawl an ngai lo caah Bawipa nih a chawnh hna lo. A nawl an ngai lo Bawipa nih a chawnh hna lo caah a nawl a ngaimi kha a thim hna i prophet tiah an ti ṭhan hoi. Judah mi chungin prophet. Prophet kha a nawl an ngai i prophet lawngah a nawl ngai lomi cu an thi hoi. Prophet paohpaoh kha Bawipa nawl an ngai lo. Prophet paohpaoh nih thluachuah an co lo, a nawl ngai lomi an thi hoi. Nawl ngai lomi an thi hoi. Cu bantukin Pathian mi cu Judah mi kha Pathian mi an si, prophet lawng si lo. Sinain nawl an ngaih ti lo caah Bawipa nih nawl a ngaimi a thim ṭhan hna. Cu nawl a ngaimi hna kha prophet kha Pathian mi prophet a timi hna ah khan nawl a ngai lomi an um hoi i cu lawngah nawl a ngai lomi prophet hna lakah khan prophet pakhat pahnih te lawnglawng kha Pathian mi an rak i cang. Nawl a ngaimi paoh kha atu vancung pennak cu Pathian fa Pathian fa sinak Johan pakhat 12 ah Pathian fa sinak pe Jesuh a zum i a nawl a ngaimi paoh cu Pathian fa an si i nawl a ngaimi si cu Pathian fa na si hmanh ah khan Pathian mi na lonh cang. A nawl na ngaih tikah cun zeitluk na Bawipa a lawmh hnga. Zeitluk na Bawipa a lawmh hnga. Tapi khan mi na rak thei bal ma thei hlah maw ka vun chim te lai mu. Voikhat cu Korea in Philippines ah kan ra. Korea in Philippines ah kan ra i vanlawng cung kan kai i kan rak zuan cang kan thli hrang cawk thlichia kan ton. Hi thlichia ton timi cu nangmah le keimah lawng kan tong lo cu te Bawipa Jesuh lawng ton ve ko cu te. Jesuh zultu hna lawng ton ve ko thlichia ton cu a harmi si lo, thusan si lo, thlichia ton kha ṭihnungmi zong si lo. Thlichia kan ton lai timi cu theihcia ding si ko, zeihmanh ṭih hau lo. Ral zong kan tong lai, meithal zong kan ton lai, van vainam zong kan ton lai, thattu zong kan ton lai, hremtu zong kan ton lai, huatu zong kan ton lai, thlichia zong kan ton theihcia ding si ko. Bawipa Jesuh lio zong kan ton ko thlichia. Vanlawng cu United Airlines timi kan rak i cit i Korean kan rak chuah dang ngan thli nih khan vanlawng kha te zuammi kha a vun choih i aa mer ko. Hnulei a kir ko. Vanlawng kha ti bang ti bang aa mer ko. Kei cu vanlawng tin aa mer ding cu ka thei bal lo cu mu thli nih choih timi cu. Vanlawng thli nih choih aa mer ding cu ka thei bal lo. Vanlawng mawngtu ban zei ti vanlawng cu a ṭhumi vialte kha khapat le pat u dai tein ṭhu thli nih a kan choih cang ti si. Kan direction kha a let cang. Philippines lei zuan dingmi kha Korea lei kan kir cang. Curuangah thli hrial kan i tim lai, thli kan hrial khawh ding kan zuam lai. Dai tein ṭhu. A vun ti cu Mirang pawl cu khapat i hruk u timi kha an phoih. Khapat pat ba timi an phoihmi cu nawl an ngai lo. Ngai lo, an phoih. An phoih ṭhutdan ah ṭhu lo in hnulei an va tli. Lilin me pawl kha an lau tuk i an rak tli. Anmah zong kha khapat pat ding sinain khana khan thil din phang caah an khapat pat ṭhutdan ṭhu zeidah an tuah. Kua an zoh. Khapat pat ṭhutdan ṭhu ti len ti kan thi cang lai si na kan kham kho lai lo. Lilin me pawl kha kan thil na kan kham kho lo ti le kan in kham kho lai an ti aw nan mak kham hau lo. Kua an zoh. Zia kua nan zuk an ti last smoke an ti last smoke. Kan thi cang lai kua kan zuk man ti lai lo an ti nau sung an zuk ta. Vancung pennak lut lomi te hna Pathian a pem lomi Pathian fa si lomi hna cu an ngeihmi vialte zong khi last smoke an hman ko cu last smoke. Kei le ka nupi ka zoh i last smoke timi hna ka zoh hna ka zang an fak tuk kan nu ka chim ka dawt zoh tuah khi Pathian thei lomi hna tam tuk an rak i tel khi. Ṭhu an ti an ṭhu duh lo, nawl an ngai lo, khapat pat an ti an panh lo, dai tein an um lo, an va tli hnu le khua an va zuk khi. Ri me pawl tiang in nawl ngei lo nang cawnpiak khi. Cu ruangah kei zeidah ka tuah lai ka thei maw ti kan nun thei hnga ti ka pa ka chawnh lai. Ka pa ka chawnh zei ka pa na fapa keimah kaa tel hi. Anang nih ka chim lo. Bawipa na kan kham lai lo maw? Khua na um na thup maw? Mang man na man khua na na thup zei na Pathian na sinawk lang ka ti nemmam lo. Bawipa kha chak ka ti lo. Ka pa keimah kaa tel hi. A rauh hlan ah thi lai ko. Thi lai kan lan ko. Kha zo kha na fapa keimah ka um ka ti thi lai ko kha. Cilong ah a nawl ngaimi pakhat ka um na nawl ka ngai ka ti na za ko lo maw? Zeidah hau rih? Na fa kha ka nu le ka pa nawl ka ngai te an ti ahcun facang tun man a phawt lai. Ka fa ka nawl na ngaimi theih fian nak dingah kan test lai facang tun phawt man ti lai maw? Na ti lai maw? Sila ka nawl na ngai lai theih fian nak meithal kan tuk lai ti lai maw? Sila na ka ka kan lai tisa ka toih lai ti lai maw? Nemmam. Nawl ngai timi cu chunglei ṭhawnnak pe si cu tuahsernak si tung lo. Mi tampi nih tuahsernak ruah lo cu biakinn nganpi sami khi nawl ngai nih kan ruat. Nemmam biakinn nganpi sami nih minthan duhmi. Minthan duhmi. Si ko lo maw? Li ka chim maw? Atu biakinn nganpi sa duhmi nih kut to nan thinlung ka van zoh lai. Minthan duhnak tam tuk lai. Kalaymyo ah biakinn a sang bik a sami vanram uk. Kha minthan duh sawh cu. Kha khan na thuh len zong ah khan a lang te lai. Zeiti Baibal nih nan thuhmi kha tlang cungah ka cawi lai ti. Mi ka hmuh dih lai ti cu. A thup kho lo. Thil kan thuhmi khi thinghmui ma hmanh a thup kho lo. Thup khomi le hmanh lo. Ka ka langhter dih lai ti. Kha. Bawi ka pa na fa ka tel hi ka ti thli lai ko. Kan nu nih zeiti na thin a phang maw tiah ka hal i Nemmam. Na fa kaa tel ka ti ka pa lungre theih hau lo maw? Ka lungre thei lai. Zeiti ka mit le ka thinlung kha nangmah kan zoh lai a ti a ti. Kha. Bawlung chimmi puai nan va zoh lai i bawlung chim puai nan va zoh mi khan nan fapa kha bawlung a thiam lo bikmi si lai i bawlung a thiam lo tuk caah bawlung umnak ah um lo a dang ah mah lawng te dir lengmang ko lai. Bawlung man nan zoh nan fa. Bawlung man zoh man fa. Nan fapa tlik a thiam lo bisa bawlung ka len chin nan fapa ka len tling mang ko la ma ten. Bawlung man zoh nan fa. Nan fa na zoh ko lai. Kei cu ka fa bak ka zoh lai. Biakinn kan i pum lio ah teh nungak pawl thawngṭha bia man na ngei na tlangval pa. Kei cu nungak ka rak ngei bal i mu. Kan i pum ah khin thawngṭha bia ka ngai lo, khoi ka dah ṭhut hnga timi lawng te ka ruat. A ka zoh a ti le ti ka phang fawn i zoh amah nih a ka zoh ti timi ka duh lo i amah theih lo cun ka zoh. A vun ka zoh cun a vun ka zoh cun amah nih a ka zoh ding a ka zoh a ka zoh a ti ding cu ka duh bak lo nan a ka zoh lo cun ka zoh i ka le a hek lio ka va zoh ani le a vun ka zoh kei ka ti kei nih ka zoh ani ti ti ve kan i zoh lo te kan kan thinlung a kawl cu kha ro dum Bawipa Jesuh nawl a ngaimi cu Bawipa nih a thlah siang lemmam lo. Lungkua ning kuat zong ah an thlah lai lo. Thingkua ning hlonh zong an thlah lai lo. An nim hrem zong an thlah lai lo. Harnak ning pek zong an thlah lai lo. An umpi lo mang ko lai. Mei chung tiang an umpi lai. Mission le Sadar Abednego mei chung umpi mi hna cu lo mu. Bawipa Pathian mei chung um dimi cu zaangfak tuk si lo maw? Minung caah mu cutluk i mi sia le sadar ben men khang lio ah chung ah va umpi mi hna cu zaangfak tuk si lo maw? Kei cu Bawipa Pathian sinah chung ah ka va um lai lo. Mei vialte ka hmih piak dih lai. Ka ti lai, mit dih lai. Ralkap ai phu ka chem. Siangpahrang pa phu ka chem lai, hlonh ko ka chem ko ma. Ani si lo, mei chungah umpi hna, bia ruah hna mei chungah. A nawl ngaimi nih tlung dah u. Cahlun biakam hlun a nawl ngaimi hna umpimi hna tluk tal in cathar ah an umpi ve lo maw? Zei an ti? Rangoon ah siavan dang na ral ṭha tuk, na ral ṭhami hi ṭhum deuh tuah. An ka ti zei ti zei dah ka ral ṭhatnak cu um? A cozah zong na ṭih lo, ralkap zong na ṭih lo, uktu zong na ṭih lo, ahohmanh na ṭih lomi hi an in thah lai dakaw ti. Eh, Bawipa na ka umpi lai. Ka ti tikah cun ai an umpi ko lai nan cu tiang an umpi lai lo ti. Eh, Meshach, Shadrach, Abednego mei chung umpi hna kha kha cu hlan lio ta si tu chan ta si lo ti. Pastor bang nih hlan lio ta le tu chan ta tiah ka cawnpiak cu biakam hlun le biakam thar timi cawnpiak lo in hlan lio ta si tu chan ta si lo ti. Asia atu chan maw a biapi lo hlan lio ti. Hlan lio kha cu Bawipa na tuah tu ca tuah ti lo ti. Ce Bawipa cu pension ma lak. Bia pension ma lak. Ruat u kha kanmah nih a nawl kan ngeih lo ruangah kan co lomi ti kha um ti lo nan ti sawh cu mu. Zumtu nu le pa hna u le nau hna ruat ko. A nawl na ngeih lo ruang i Bawipa lung na ton lomi pi kha a um ti lo na ti sawhmi cu. So maw? Nawl ngeih lo ruangah nu le pa nawl ngeih lo ruangah thluachuah co lomi kha ka nu le ka pa nih thluachuah an ka pe lo ti cu na sullam ngeih lai. Nu le pa nawl ngeih lo ruangah nu le pa nih thluachuah an in pek lomi kha ka nu le ka pa nih thluachuah an ka pe duh lo tiah na timi sullam ngei lo pi. Nangmah nih pe na ngeih lo cu. Saya te lawng na ngeih lo ruangah thluachuah na rak thiam lomi kha saya din ṭha den ka chim lo na ti si zei sullam ngei. Ngei lo. Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah Bawipa nih a kan umpi lomi le a kan umpimi kan fian lomi le Bawipa chawnhnak kan hman lomi kha Bawipa nih thluachuah ka pe lo kan timi zei sullam ngei. A sia zei ruangah nang ngakṭah te hna cu umpi hna. Zei ruang nan nuhmei umpi. Minung cu harnak an ton lio nawl ngeih a foi cu te. Harnak ton ti lawng in porhlawt a foi cu te. Atu ah hin minung pahra nih in vel hna sehlaw he na thi lai hrawng ahcun zei kan tuah lai thla na cam ko lai cu. Zeitluk a porhlawmi na si zong khan an in velh hnu cu thla na cam hram cu. Khatkhat cu hrem chih i zumhnak sung tuk cang i zumhnak sawsawh si. Sinan thaizing khi tu ah na vun thawh ṭhan ahcun ṭa u na ti hoi ko lai cu. Kha mu. Curuangah mah lungtho tein i thim lomi tangdor nun cu um lo cu. Mah lungtho thim lo. Bawipa nih thim lo kan peng tangdor nun um. Kha a si ahcun atu cu nizan i kan chimmi te kha nizan ah khan kan thei deuh lo i na kan chim ṭhan kho lai maw timi biafang te mi cu ka vun chim lai mu. Nizan ah khan nawl a ngeihnak kong ka chim i kha nawl ngeihnak kong ah khan biakam hlun i nawl a ngaimi hna le biakam thar i nawl a ngaimi atu ah ka chim mu kha khan biakam hlun i nawl a ngaimi hna kong te vun chim ta lai mu. Biakam hlun nawl a ngaimi hna nizan ah zungkip pur te ka timi kha kan pa le cheukhat nih khan theih ṭhan kan duh ee an ti zungkip pur kong chim lai mu. Bawipa nawl an rak ngai i an ngeihmi te an ṭam fang khat te arti pum khat te tangka fang khat te hni khat te an ngeihmi kha Bawipa an pek. Thluachuah an co tuk. Atu cu si lo, ahodah tambik a pek timi an i zuam cang. Cu lo thluachuah an co ti lo. Tambik pek i zuam kha thluachuah co lo. Lungthin dihlak pek nih thluachuah co. Chim ṭhan lai mu. Tampi pek i zuam kha thluachuah co lo. Tukforhnak sawh si. Lungthin dihlak peknak hmun phan kha thluachuah co. Curuangah na ngeihmi vialte na pek zong na lungthin dihlak na pek lan lo cu naa zuamnak ah kan tla ko lai. Hi kha tu Korea nen ton cang. Korea nen ton. I Korea pawl cu ka chim rih lo tu cu zung ti pur kong chim ta lai. Tunai ka chimmi biakam hlun le biakam thar te kha ka zuk ka vun suai lai mu. Tlawmpal te ka theithiam deuh cang a timi hna nih nan zuan hnawh a si, an zuan hnawh khawh a si mu. Sinain ka theithiam rih lo timi cu i chia ko mu, na lungre thei hlah seh. Lungre thei hlah seh. Lungre thei ning le lo. Hi kan lei hi hiti te ka vun ti lai mu. Hi kan lei hi Biakam Hlun timi ah khan hihi Biakam Hlun. Biakam Hlun. Biakam Hlun cu khoika aa thawk? Genesis a ngan 12 in aa thawk. Genesis a ngan 12 a hme pakhat in aa thawk i Malakhi A ngan pali a hme paruk tiang kha Biakam Hlun. Biakam Hlun pehtlaih in Bawipa le minung pehtlaihnak kong. Cu hnu ah ka in Biakam Hlun hlan ah hin Biakam Thi timi Biakam Thi. Biakam a thimi. Biakam a thimi cu Genesis a ngan pakhat in a ngan pathum a ra lai i a ngan pathum in a ngan 11 tiang. Genesis a ngan 11 a hme 29 tiang si seh mu. 29 ma zoh to si. Genesis a ngan 11 a hme 29 maw? A ka bawm khomi nan maw? 32 tiang leng ti 32 ti ko si mu 29 tiang si ko si mu 29 e 29 tiang si seh 29 29 28 tiang man to ngam lo 28 29 27 28 29 29 28 tiang si mu. Eh, 29 si ko seh. Zeicahtiah Abraham kha kan a um ri ka hun Bawipa nih a auhmi si mu. 29 tiang si. Ka hin hika ah hin Bawipa nih a auh i ka le kuat biakam ser dingah Zeilawng na biakam ser an ser ṭhan biakamnak a thi a thimi zei a si Adam le Evi Bawipa nih kammi kha a thi Adam le Evi sinah Bawipa nih bia kammi kha a thi cang caah Abraham nih a kam ṭhan i a kam ṭhanmi kha biakamnak a tuah ṭhan i biakamnak a thimi kha ka hei si lai. Atu cu biakam thar biakam thar timi cu Jesuh nih thisen in biakamnak kan pek. Jesuh thisen in biakamnak a ser i ngaihthiamnak tling le zungzal nunnak Pathian fa sinak a kan pek. Khakha biakam thar a si. Biakam thar cu Matthai a ngan pakhat, a hme pakhat in biathlam, biathlam kha Laiholh biathlam si ko maw? Thupuan a ngan 21 ma si 22 22 a hme 21 kha biakam thar timi cu ti Khrihfa timi a si na ti si ahcun cucu a si kho ko a si lo ka ti lai lo a si ko cun Khrihfa na ka ti si ahcun Khrihfa khan hi biakam thar ning le a nung lomi tampi um lai. Zeiruangah vailamtah khamhnak tiang lawng an phan lai i pennak chungah lut lai lo. Pennak chungah lut lomi kha biakam thar ah lut na ti si ahcun khakha a vaivuan cang. Zeiruangah hika in laksawng cu a lak. Laksawng a lak i pa nawl a ngai lo. Pathian fa sinak cu a lak i pa nawl a ngai lo. Pathian fa cu a si nain pa nawl a ngai lo. Pa nawl a ngai lo nih cu pa nawl a ngaimi kha pennak chung an lut. Pa nawl ngai lo cu fapa tlau bantuk an tlau lai. Khuan an tlau lai. A duh ai ka le zong tlau kho, a duh ai ka le zong tlau kho, a duh zong tlau ko lai. Tlau ko lai. Nawl ngai lo cun tlau ko lai. Cu lawngah biakam thar timi kha Pathian fa sinak na lak i khamhnak laksawng na lak hnu ah a nawl na ngai lo cun biakam thar na lut kho lo. Na pa inn ah na lut kho lo, pennak chung na lut kho lo. Cu lawngah na tlau kho. Na tlau kho. Khuadang na tlau lai, Israel pennak na tlau kho, silole Satan pennak na kal kho. Satan pennak na kal lo le Israel pennak ah Israel pennak cu a um ti lo, dih cang. Bawipa nih Israel pennak cu a hrawh cang. Israel pennak um ti lo. Israel pennak um ti lomi kha Israel pennak ka kir na ti si ahcun a ngah ti lo. Atu ah kan pa le Laitlang ah Sabbath kan ruan pa le pawl khi Sabbath kan ruan pa le pawl khi biakam hlun ah an zuan hnawh i pennak an ruah an kawl. Hi pennak si lomi hi pennak cu a um ti lo caah an dirh kho te lo. An dirh kho te lo. Atu ah Laikuam mi kan ruan pa le pawl Sabbath kan ruan pa le pawl Seven Day kan ruan pa le pawl atu pennak kong chimmi biakam thar ah lut loin biakam hlun ah lutmi pawl kha an dirh kho te lo. Dirh kho te lo. Sinain Pathian nawl an ngeih caah thluachuah an co ko lai. Nawl ngeihnak thluachuah an co lai nain pennak an dirh kho te lo. Hi khakha sual phawt khawh an si lo nawl an ngaih caah. Sinain pennak kha le culangah anih kha thlarau thar thinlung thar ngah an i harh lai. Israel thinlung an nei lai. Judah thinlung Judah thinlung cu thleidannak a ngan tuk caah thluachuah co lo. Thluachuah co lo kha. Atu cu zungki purte kong ka vun chim ta lai mu. Abraham tefa kha biakamnak an sermi an ra i Saul Saul chan, David chan, cu hnuah Solomon chan a rak phan. Kha chan pathum a rak phanh ah khan Israel mi kha pennak Bawipa nih a pek hna. Israel pennak an co. Khakha Israel pennak kan ti atu i vancung pennak a si rih lomi Israel pennak. Cu Israel pennak cu zeitik ah dah an dirh khawh ti si ahcun Abraham le Abraham le Bawipa Pathian bia kamnak an tuah hnuah kum thongkhat a rau. Pathian, Bawipa Pathian, Bawipa Pathian le Abraham biakamnak an tuah hnuah cun biakamnak a si hnuah khan Israel pennak ti ring kum thongkhat an rau i Abraham le Bawipa Pathian pennak biakamnak an tuahmi cu BC 2000 ah a va si lai i atu i Saul le David le Solomon biakamnak an vun tuah i Israel pennak an dirh kha BC 1000 kum 1000 an i ropi. Kum 1000 ah Israel pennak an dirh. 1000 an i ropi. 1000 an i ropi i David chan ah khan Israel pennak a ṭhawng taktak. Ṭhawng taktak. I David chan Israel pennak a ṭhawngmi kha Solomon nih khan ṭhawnter chinchin ding a si. Israel pennak kha kauter ding ding a si. I zeidah Bawipa nih bia a kam hna? Vawlei a laifang ah kan chiah hna ti. Atu Jerusalem hi vawlei laifang ah ti cu mak tak. Bawipa nih vawlei a laifang ah kan chiah hna i ti Ezekiel chungah Ezekiel atu kan cawnmi Ezekiel Ezekiel a ngan panga a hme panga vawlei a laifang ah kan chiah hna ti vawlei a laifang kan chiah hna i ti ka minung ah kan ser hna ti ka minung kan ser hna i ti ka nawl nan ngai lai tiah kan ti hna ka nawl nan ngai lai i ti vawlei vialte kha nan tangah an rak phan lai ti annih kha an cungah an phan lai. Vawlei cung mi vialte cunglei bia kan chiah hna lai i vawlei vialte nan tang rak phan lai i ti nanmah an in zoh lai i ti Pathian an ka hmuh lai ti Pathian ka hmuh lai. Pathian ka hmuh lai. Cuticun biakamnak a tuah hna i hika hin Moses nih a chimmi Deuteronomy Deuteronomy ngan 28 a hme pakhat in 14 ah zei ti ka biachimmi le phunglam kan serpiakmi hna hi nan lungthin dihlak in le nan thazaang dihlak in le nan thinlung dihlak in ka nawl nan ngaih a si ahcun ti vawleicung miphun vialte cungte ah a ti lo vawleicung miphun vialte a cungah a ti lo vawleicung miphun vialte hna cungleipi ah khin cungleipi hmanh ah khan tlawngte men so cungleipi a um cungleipi kan chiah hna lai ti kanmah te kan i cawi cu zeitluk kan i cawi kho thai la mu Bawipa nih cawimi cu a sang tuk cawi taktak cawi taktak cunglei pi ah khan kan chiah hna lai ti i kan chiah hna lai ti. Miphun vialte kha nan coih hna lai ti. Nan cawi hna lai lo. Miphun hna sin tangka va lak hau lo. Anmah tu khan sin tangka an lak lai. Vanlawng 400 500 in bom kan thlak lai kan that ti si. Egypt ram pakhat lawng te hmanh nih vanlawng 400 a ngei ti si. Israel mi thah nak ding ah vanlawng zan 400 a ngei. Cule ramdang vialte vanlawng an nei dih, vanlawng in rawl an ul lio kan kah le kan thah dih ti si. Hakha 67 Kawldan bia chan lio ah an kah kha an kah lio khan nizan ka chimmi cu kha an kah lio kong ka chimmi si lo hmun khat te ah ummi hna nawlngeihnak zawn te ka chimmi si. Hmun khat ah ummi ralkap hna cu tlangbo te ah an ṭhut lio ah vanlawng a ra ti si. Cucu a ram chung i hmun khat te lawng a rampi kong ka chim lo, a tam tuk, chim awk tam tuk. A rampi chung i kha zung kip rawl ul lio ah ralkap hna tlangbo ah a ṭhumi hna kha tlangbo an ṭhu i ralbawipa nih kha ral an kan do cang hi a ti lio ah vanlawng ra cang. Zeihmanh tuah kan ti lo. Cutikah ralbawipa nih dir dih u tiah dirter hna. An dir dih. Rih ralbawipa zong chim awk ngei ti lo. Zeiruangah vanlawng nih a kah cang hna lai an thi cang. Tlik man zong si ti lo, an tli man ti lo, an dir dih. Ralbawipa zong zeihmanh bia chim ti lo, an dir ko. Vanlawng kha an cungah a zuang lengmang, a zuang lengmang, ralbawipa zong zeihmanh chim ti lo, an dir an dir ko. Ralkap pawl nih zei kan kah lai an ti zongah nawl a pe hna lo. An cungah phan i kah an duh tuk nain kah lo. An dir lengmang i vanlawng kha a cungah a hel lengmang, a hel lengmang, a hel lengmang, a hel lengmang i a kir ti si. A kir i an luat. A hnu ah an vun hlathlai tikah cun kha vanlawng a rak mawngtu bom thlatu kha Egypt mi ralbawi nu bom thlak a thiam tukmi nu si ti si. Nu. A rai a cungah phan i pa an si ahcun an thla ngam lo tiah nu an thlah hnawh ti si. Nu a rai a thlah hnawh a vun dir i zoh i tang a zoh tikah cun ti caw ek lawng te hmuh ti si. Kha ralkap vialte caw ek an i cang dih. Minung ma caw ek ah an cang a bi ma le ti kan thei lo mu. Bawipa nih tuah mi zei ma thei ko caw ek an cang nih nu nu nih khan bom thlak ding kha timi a zoh lengmang caw ek lawng te hmu i thana chokha cumi caw ek lawng lawng ka hmu i ka thla ko lai maw tiah a hal hna. Thana cho nih caw ek na hon thla hlah minung na hon thla minung pakhat te na hon thla ti si pakhat hmanh hmu lo caw ek lawng te hmu zei ti minung pakhat hmanh ka hmu lo caw ek lawng ka hmu ti tikah rak kiar ko lo dai kiar kha ka chim duhmi cu khai zung kip ula an va domi kha a hman e hman lo e a ṭha e ṭha ka chim duhmi cu cuka hmun khat te nawl an ngeih ruang te ah kha minung hna kha thihnak an luat ka ti na nawl ngei thluachuah ka chim ka kan nih ka chimmi si zung kip ula ral nan tei a tei lo ti na kong a kau tuk caah ka chimmi si lo cuka zawn te an chimmi te kan keimah nih ka theihmi si lo mu an ka chim chommi te cu i nawl ngeihnak te ruang cu ruang ah zei an ti an i cawnpiaknak khan nawl a ngaimi hna an luat timi khan i cawnpiak ti si. Curuangah Israel mi cu nawl an ngeihnak kha an i cawnpiak bak sinain Pathian nawl ngeihnak cu an i cawnpiak bak thei lo bu. Pathian nawl ngeihnak i cawnpiak hna selaw pennak ah an luh hau. Luh bak ding si. Pathian nawl ngeihnak a cawngmi paoh pennak luh ding si. Jesuh nih luh cang dah luh hau. Bawipa thluachuah piak piak ko seh. A ṭha kan zaangfahtu Bawipa Pathian in thangṭhat si ko seh. Tuzan lei cu thinlung lungthin dang ka pek hna lai i an chungah thlarau thar ka khumh lai a timi te kha nihin cun ni nili nili si din hi nili khai ninga caan um ti lo caah khan mu te lungthin Lungthin dang ka pek hna lai i an chungah thlarau thar ka khumh lai timi kha Lailei chim in chim ko si lo kan i lak bak a hau tiah ti ko si lo mu lak bak ding si ko pek dingmi cu tikah kan pek hna lai timi lak lo ah khan cun si kho lo i lak bak ding si ko sinain zeitin kan lak lai timi te kha hau cang i zeitin kan lak lai timi te kha hau i Bawipa Jesuh nih rawl danghnak kong chimmi ah khan nupi ṭhi rawl danghnak a tuah i mi a sawm hna i a sawmmi vialte kha lo ka lim rih lo i ka ra kho lo ee, ka dum ka lim lo ka ra kho lo ee, cucu ka ngei ka ra kho lo ee tiah an ra lo i cu tikah nupi ṭhi puai tuahtu pa nih khan kha ka auhmi hna an ra lo caah A leng ah va dir law a rami paoh kha va sawm hna u tiah a ti. A leng ah an va dir lai paoh va sawm tikah khan an rak ei tikah khan nupi ṭhit bawipa rat tikah pakhat pa kha thil ṭhom lo na hmuh ti. Cutikah thil ṭhom lo hmuh tikah ziah nupi ṭhit bawi ah thil ṭhom lo na rat a ti a ti. Nupi ṭhit bawi thil ṭhom lo rat na rat thil ṭhom lo rat kha cu thei lo maw a ti a ti. Curuangah auh i luh ruangah khan Kawl holh in cun mu phei phei khaw chin khan ya yue a the win nai win nai mu criteria an ti requirement ti lungton a si lo. Hai nupi ṭhit puai a tuahtu pa duhning tein luh a hau. Chim duhmi cu rian na au i rian a rak sokmi hna kha na lol ngai tuk dingmi a rak sok ko lai nain tanghra ongmi na ti cang sia khan tanghra ong lo nga te lo cu. Cun zeitluk na nawl ngai zong tanghra ong lomi nga te lo cu. Kha bantuk kha. Pa na ti si ahcun nu nga te lo cu. Kha bantuk khan kha autu pa nih mu cu bantuk siseh a ti kha hau. Cu ruangah tu ah lungthin tang kan pek hna lai i an cungah ka thlarau thar ka khumh lai timi kha zei bantuk dah tuah timh timi kha a hau. Nanmah cungah ti thiang kan toih hna lai. Ti thiang kan toih toih cei ti ma si hnga? T O I si mu toih hna lai. Ti thiang kan toih hna lai ti. Mirang Bible ahcun I will sprinkle a ti ca sprinkle timi cu theh zong a si. Ti thiang in kan theh hna lai. Khakha a biafang taktak kha na lak a si ahcun theh in na lak ruangah puai lo nain chim a duhmi kha Ezekiel zeitluk na a pemh timi kan theihpiak kho lo. Bawipa nih a chimmi kha Ezekiel zeitluk na a pemh timi kan theihpiak kho lo. Sinain a chim ning tein zeitluk na ṭial kho timi kan theihpiak kho lo i sprinkle ti ko ca ti thiang theh ah aa cang. I toih zong si kho i theh zong si kho. Ti thiang kan thawi hna lai pakhatnak. Cucu 25 nak ah. Cun pahnihnak Nan thur nan cungah thurhnawm vialte ka thianter dih lai ti. Thurhnawm thurhnawm vialte kan thenh hna lai ti thianter lai thenh hna lai. Thurhnawm vialte kan thenh hna lai ti thenh hna lai. Nan cung i nan thurhnawm vialte kha thurhnawm vialte kan thenh hna lai. Curuang thurhnawm timi kha lenglei thur zong si lai, chunglei thur zong si lai, kan pumsa i kan nunnak a thurmi vialte thurhnawm a si ko lai. I tulio ah minung nih kan pemhmi cu lenglei thurhnawm kan pemhmi cu vawlei aa nehmi kha thurhnawm an ti. Vawlei aa nehmi cu zawtnak aa tel lo, thurhnawm si lo. Thurhnawm si lo. Ek aa nehmi kha thurhnawm an ti, zawtnak aa tel lo, thurhnawm si lo. Noncek aa nehmi kha thurhnawm an ti, zawtnak aa tel lo, thurhnawm si lo. Asinain minung nih cun kha noncek aa nehmi, vawlei aa nehmi, ek te aa nehmi kha thurhnawm an ti, a thur an ti. Sinain sibawi te nih cun Zawtnak aa nehmi kha thurhnawm an ti. TB a ngeimi, bipu sipu a ngeimi, AIDS a ngeimi pawl kha kha thurhnawm an ti mu zawtnak kan ṭih. Ek aa nehmi man a ṭih deuh TB a ngeimi ti bantuk mu. Cule noncek lak a ummi man a ṭih deuh bipu sipu a ngeimi kha zong kha zawtnak a thurhnawm a si dih kho. Cu hnu ah Four dimension an ti. Four dimension timi ahcun pakhatnak cu taksa thurhnawm. Four dimension mu. Four dimension timi cu minung kan, kan nunnak ah hin four dimension um. Pakhatnak taksa thurhnawmmi. E taksa thurhnawmmi zong kha ka kholh ka thenh lai ti. Cu hnu ah taksa thurhnawm hnu ah thinlung thurhnawm um hoi. Thinlung thurhnawm. Thinlung thurhnawm timi cu ruahnak chia ngeimi, thinlung chia ngeimi, huatnak, zerhngeihnak ngeimi hna thinlung thurhnawm. Pahnihnak. Cu hnu ah pathumnak relationship social dirtiness timi pehtlaihnak luhmuhzi thurhnawm timi hei. Luhmuhzi thurhnawm timi cu a si mi nautatnak te hna, miphun nautatnak te hna, Khrihfabu nautatnak te hna pawl khi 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 thurhnawm si hoi. Bu thleidannak te hna, miphun thleidannak te hna, mingei mirum thleidannak te hna pawl khi social dirtiness an ti mu. Khakha thurhnawm si hoi. Cun palinak spiritual thurhnawm. Spiritual thurhnawm cu si thlarau chia ngeih khi bia bia doctrine chia te hna ngeih khi doctrine chia timi cu midang hell an tla tiah mah bu van van kai lai kha doctrine chia a thurhnawm takmi tu le Laitlang cu u thleidannak a ngan tuk kha kha thurhnawm tukmi pennak he aa ral tukmi sinan Khrihfabu nih kan duh tuk hoi. Atu le Christmas te hna khuate lian tuah ve kal lo Christmas khi bu nga ummi khuate ahcun phu nga an tuah lai i nan i chawn lai lo ti si. Ngakchia zong khan nan i leng lai lo ti si cu. Kan fale bu dang i rawl va ei ding zong va ei lai lo ti si cu. Khakha thlarau chia thurhnawm, bu thleidannak thlarau chia, miphun thleidannak thlarau chia. Cule Kalay, Taluk e, Laimi e, Kawlmi e, Sianmi e timi thleidan thlarau chia kha thlarau thurhnawm ti si. Thlarau thurhnawm, cun a social timi cu zince hmu thurhnawm. Zince hmu thurhnawm timi cu ṭihnung tuk hoi. Cun a dawih te hna kan i dawihmi hna khi mu. Cu hnu ah thinlung thurhnawm, cun a taksa thurhnawm. Kha nan thurhnawm vialte ka thenh lai ti, ka thenh lai. Ka thenh lai. Cu hnu ah siasal nan cung i ummi siasal vialte ka thenh lai ti, siasal. Siasal vialte ka thenh lai. Thenh, thenh silon thenh mu. Siasal vialte ka thenh lai ti. Siasal kha Bawipa nih a duh bak lo. Cucu siasal thenh timi cu zei na si hnga ti kan vun ruat tikah cun keimah nih hin Bawipa nakin ka nupi ka duh deuh si ahcun khakha siasal. Keimah nih hin Bawipa nakin Pathian nakin ka vapa ka duh deuh ahcun ka siasal. Kha khoi a tapi va kal hau lo. Innchungkhar ah siasal tam tuk cang. Siasal tam tuk cang. Mi tampi nih siasal kan ti bantuk le Khrihfa nih siasal kan ti cu phura khi kan ti cu a khat cu a hla tukmi a hla tukmi siasal. Tule Khrihfa nih cun zei ti phura khi e siasal la kal hlah an ti. An innchungkhar ah Jesuh zukpi ummi khi cu siasal an ti lo. Siasal si dih. Siasal si dih. Siasal kha. Siasal ah Bawipa Pathian nakin na vapa na duh deuh, na nupi na duh deuh, na fale na duh deuh zong a siasal. Cu ruangah Abraham kha Bawipa nih zei ti? Isak a duh deuh a duh deuh lo ti theih a duh tuk caah khan Abraham na fapa Isak kha rak ka pe. Rak ka pe ti cu tulio kan nu pa le pawl cu Bawipa an tem cu pastor tuan seh timi cu tha si lo cu mu. Tulio ti siapa ka fapa hi Bawipa ka pek. Zeitin na ti Asia ram ah evangelist ai cang seh cucu Bawipa pek si lo minthannak pawl si si. Rangoon ah kan unu pakhat nih a fapa ka Jesuh a pek. Siapa ka fapa Bawipa ka pek ti elo thla cam elo zei cam pek ne Asia ram mi minthang mi evangelist na thla ka cam piak. Elo ti kan cam i tukum 20 kan cam i tu cu zu to ma a cang. Asia ram mi evangelist a si nem lo zu to ma a cang. Zeiruang ah nawlngeihnak cawnpiak lo minthannak a cawnpiak caah zu to ma a cang. Tangruk tiang kha ca a thiam tang sarih ah khan bing ei man cang. Bing ei man cang. Curuangah Bawipa pek timi a sullam kan nih cu kanmah thluachuah conak ca in Bawipa kha a mek kan tuahnak. A miak kawlnak kan hman. Inn pakhat ka hlut lai panga nga ding ka campiak ti bantuk mu. Motor ka pakhat ka hlut lai panga ka campiak ti bantuk mu. A miak kawlnak ah kha bantuk kha i Bawipa Pathian nakin na fa na dawt deuh si ahcun siasal ah cang kho. Bawipa Pathian na na rian na duh deuh sin siasal ah cang kho rian zong kha. Rian zong kha mu siasal ah cang kho. Bawipa Pathian nakin tangka na duh deuh ahcun ah tangka duh deuh cu foi tuk ve kei zong ka duh deuh ko. Ka thei lengmang. Cu lawng ah ka lau tuk tawn, ka lau tuk tawn. Bawipa Pathian tangka na duh deuh lawng siasal si ko. Bawipa Pathian nakin na fimnak na thiamnak na duh deuh lawng siasal si ko. Kha na innchungkhar siasal tam tuk zong cu. Cun na innchungkhar hnu ah lenglei ah Bawipa Pathian nakin biaknak lei na bu na duh deuh si ahcun mi tampi cu Jesuh nang bu an duh deuh cu. Ka bu ca ka thiam an ti Jesuh ca thiam lo cu. Nikum te ah khan thla ka cam mi pakhat ka hal i Zeidah kan campiak lai? Tiah ka ti. Biakinn ka sakmi ka dih hlan lo, thi lo ding thla ka campiak ka ti. Thi ding hmanh nih kan biakinn sak dih ta dih duh. Hi kei nih na biakinn kha Bawipa sinah cohlan lo ah cohlan lo zong ka dih ko lai ti, ka lim ko lai ti. Biakinn lim ta kha duh. Cucu siasal si ko cu, biakinn zong siasal. Biakinn hi siasal a sang caah cun zeilawng ah kha biakinn an dih tikah khan vanram uk nih a sak timi siasal te kha siasal si ko. Bawipa Pathian nakin Laimi na duh deuh siasal. Tu Laimi duh deuh kan tam tuk ke zong rak duh deuh bal cu mu. Bawipa Pathian rak duh deuh i meithal an rak ka kah lengmang i Bawipa na ka zaangfah a ka khen lomi kha kei nih ka hu hamang ka ti lengmang i voi thum ka luat, voi thum ka luat. Bawipa Pathian nang miphun na duh deuh zong siasal, innchungkhar na duh deuh zong siasal, unau na duh siasal, kha na siasal vialte kha ka thenh lai a ti, ka thenh lai, ka thenh lai, ka thum lai. Cun palinak, Palinak cu ti zeidah singa kan zoh lai mu biafang te zoh sual lai mu palinak te kha a biafang te kan lak thiam hnga lam sa thiam lo ding. Palinak cu zeidah si ti si ahcun Tunai kha cu lungthin dang a ti ti. Hika cun lungthin thar a ti mu. Lungthin thar nan cungah lungthin thar kan ter lai ti. Lungthin thar kan ter lai. Cu lawngah atu nai i a hme hlei kua ahcun lungthin dang ka pek hna lai ti kan cun lungthin thar a dang kan cun lungthin dang ka pek hna lai ti kan cun lungthin thar kan pek hna lai ti a dang si lo a thar ti cun lungthin thar ka pa ca ti hnu ahcun panganak ah khan thlarau thar kan pek hna lai. Thlarau thar kan pek hna lai. Thlarau le pa thong song ma chuah ding in Bawipa sinah mu thlacamnak tuah cu Laimi thengmang kan ti lo nain Laimi sin in chuak kho seh law tiah Laimi ca kan campiak. Cun Kawlram ah thlarau le pa tampi chuak dingmi kha Laimi in chuah foi lio ti sa Laimi in chuak seh tiah Laimi in thong song ma tal chuak seh tiah thla kan cam i Hakha Lungtah Chiaron ah ni ni thong hlei ni ah kan cam tikah khan khalio ah khan thlarau chia rak lut. Thlarau chia rak lut. Thlarau chia rak lut i thla kan cam piakmi hna ah khan pakhat nu kha ai ciammam i he ai ciammam cu kan nu le pawl nih khan amen hallelujah amen hallelujah tu ciammam an bawmh ciammam i ka hmai ah khan an rak au thluahmah ko. Ka zoh i thlarau chia sang. Thlarau chia si dawi ka tim cu kan nu le pawl nih khan an chak khan ciammam cang tikah a dawi kho ti lo. A chak khan tu kan nu le pawl cang amen hallelujah amen hallelujah au cang au cang ti tikah khan ka zoh i hi hi ka dawi si ahcun kan nu le an lungrawk hnga maw timi ka ruah. I ka ruah i ka dawi colh an ningzak lai an lungrawk tiah ti ka hna. Sinain an zual chinchin cang. A vun zual chinchin caah khan zei kiok thla ti hna ka dawi lo lai ka ti kan nu le kan kha kan nu le hi hi zei thlarau dah si tiah ka hal hna i Pathian thlarau dah si ko lai an ti. Pathian thlarau si lo. Thiang thlarau zong si lo. Ka dawi lai hi. Ka ti kan nu le pawl kha an lau. A si maw an ti. Kha nan nih zong kan dawi hna lai hi. Ka ti ma dawi chi ka tim cang. Kan dawi hna ti an lau an ka tlik tak. An ka tlik tak hnu ah khan thlarau chia ka dawi piak hna hmai ah. Ka dawi a tlu colh. A tlu i aa teng i a rak thawh ṭhan i khoi ka rak um ti. Khoi rak um ti. Tunai pe thlarau chia na chung lut kha. Si ma ti aw na hrut kha te. He te pe na kan au hnawh kha. A ze ka thei lo ti a lau. Na lungfim zong te fim kha. Ka nu le pa kha va chim hna. Tunai kha thlarau si thlarau kha thlarau chia si kha ka ti hna. Calo cun an thawk khan lai lai tang thawh di lai kha. Ka nu le pa kha ka dawimi kha hnu i an ka dawi le tian phang an ṭih an ka tlik tak dih ve. Tlik tak dih ve. An ka tlik tak ve e si ko poi lo tiah ka ti ka dawi hna lo. Ha ha kha voi khat. Saiha kal hoi saiha le phiat mi nu Aizawl ah an va kal ti a dam kho ti lo i ka lei a thi dih cangmi lepchiatmi nu kha ka sinah ratpi cucu Bawipa Jesuh min nawl ka pek i a nung a kut pahnih nung a kut kha a cawi a ke a cawi diar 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 i inn ah tlung khakha thlarau chia pawl nih Baibal cauk an va tuk hoi. Baibal cauk ma a lu an va tuk ka an va tuk ka an va tuk i chu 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 va tuk cang kha a le phiat than a or kha pit than cu ar pit tikah cun a hnu ah an rak kau inn ah ka va kal tikah inn chung ah khan zan khuadei an rak tuk Baibal ca ka va kal tikah zeiruang nan tuk tiah ka hal tikah cun a chung thlarau chiam nan dawi ti si ziah thlarau chiam nan dawi nan ka nan dawi lo Jesuh min nan pek lo zung Baibal ca nan tuk i he tiah nan au hnawh ka ti tikah cu nu nih cun ti siapa rak ka dawi piak lo zan khuadei an ka an ka zuam an ka au hnawh i ka it kho lo e ti ka va chuah hnawh hna i pali an si aho nih dah an fial hna tiah ka hal na thlarau nih a kan fial ti aho thlarau nih ti kan thei lo thlarau nih a kan fial ko ti nanmah an fialtu hna thlarau hi thlarau chia si Cu ruangah Thiang Thlarau pemh i zuam u. Pathian pekmi thlarau thar pemh i zuam u. Thlarau chia lawng pemh i zuam u. Thlarau paoh kha zuan hnawh hlah u. Nan in hlinter lai. Ka dir leng ah an ṭih cang i a chung ka va lut hnawh i cu nu cu ka va hal tikah cun kha nu kha thlarau chia nih a rak tlaih cang. A thi ko, a thi ko, an thi ko. Thaizing cu a thi ko. Cu a tammi cu an thi khawh. Cu ruangah thlarau chia timi hi biafang nan hmanmi ah kan thlarau thlarau nan ti sawsawh si ahcun thlarau chia nih kan hlen ning ah kan bawh cang. Cu ruangah thiang thlarau biafang te kha thiang thlarau timi thiang timi te kha nan ka nih a chim manh lo zongah nan thinlung nih khan i i tlaih seh. Tlaih chih nan ti lo. Thlarau nan ti lo thiang thlarau timi chungah um seh. Thiang thlarau Kha Thiang Thlarau timi um ahcun an ṭih tuk thlarau chia nih an ṭih tuk ṭih tuk. Thiang Thlarau timi biafang na hman lo si ahcun thlarau chia nih an ṭih lo. Cu hnu ah thlarau na timi ahcun Pathian nih pekmi thlarau thar hakha thlarau chia nih a tei lo. Sa hi thlarau thar i Bawipa sin na lak lo i nangmah duh ning na um ahcun thlarau chia nih khan an hleng manh lai. An hleng lai thlarau chia. Thlarau chia a kalmi cu sau na kal deuh lai i mual na pho deuh lai, sau na kal deuh lai, mual na pho deuh lai, mual na pho na pho lai i kum nga hrawng na kal ahcun mual na pho cang. Thiang Thlarau he a kalmi cu sau na kal deuh lai, sunparnak a lang deuh lai, sau na kal sunparnak lang lai, a ṭhawng chin lai, kum nga hrawng na kal a ṭhawng chin lengmang cang lai. Khakha theitlai in zoh khawh a si, theitlai in. Curuangah tu ah kan tlang ummi tampi hna khi thlarau chia hruaimi hna khi an theitlai va zoh la lang zoh ko lai. Voikhat te nan hmuh lo zongah kum khat kum hnih ah lang lengmang lai. 1994 ah kam le tlang ah va kai i atu hi 94 94 kum 2004 kum 10 2014 kum 20 kum 22 sang mu. Kam le tlang thlarau chia he a kalmi an tam tuk caah ka kai tuk ti lo. Cu ruangah keimah ka va kai vanlawng ah kai ve in ka ti la thlarau chia pawl nih khan ka min an hman lai i pawcawmnak ah an hman lai ka duh lo. Thlarau chia min hman in pawcawm a hau lo. Bawipa nih a kan cawm ko lai. Ko lo mei thlarau chia min te hna hman in pawi cawm a hau lo. Nu le pa hna nan pawcawmnak cu nan thinphang hlah u. Bawipa Jesuh nih zeiti nan thinphang hrimhrim hlah u. Bawipa nan cawm hna lai. Vate hmanh a cawm. Curuangah nan pawcawmnak caan nan thin a phan lo thlarau chia hna i hlenter hlah u. Thlarau nih a ka chimh ti hlah u. Mu ti hlah u. Thiang Thlarau nih a ka chimh nan ti ahcun a thiang hrimhrim lai. Thiang hrimhrim lai. A thiangmi kha hau. Thiang Thlarau nih a ka chimh a thiang hrimhrim lai. Thlarau nih a ka chimh tiin pawcawmnak ah va kal u law chikkhat te lawng nan paw khim lai sau khim lai lo. Hi kha kha kan. Cu tikah Thlarau thar kan pek hna lai timi biafang hi lak bak ding a si tiah ka vun ti tikah khan kan lak duh nain siapa zeidah kan lak khawh lai tiah ti tikah step panga a um cang. Step panga a um cang. Step panga hi na kal lo ahcun direct na va lak na si ahcun a har tuk cang lai. Zeiruangah thlarau chia nih khan a hleng lai. Voikhat tein Bawipa nih ti thiang a kan toihmi ti i toihter ta loin a thurhnawmmi hna i khorhter ta loin siasal vialte i khorhter ta loin lungthin thar a kan pekmi lak hmasa loin a voikhat te bak thlarau thar lak colh na timh si ahcun phiat na timh caah thlarau chia nih an bawh lai. Bawh lai. Zei dah law kum khat chung ca zoh loin Kum a dih hnu ah cangpawi phit lai cangpawi on naa timh si ahcun mikhun pauhmi nih khan an bawh lai. Kha hman mikhun ti ma mu Kawl holh in zei an ti? Cu cu kha hman ti maw mikhun khun an ti maw thu thu an ti maw amian thu an ti maw amian thu le thu thu nih khan bawh lai amian thu na cawk lai na sung ko lai. Nizan ah ka upa pakhat a ka chim zei ti ca kan chimh ti ca kan chimh hai sang ca ca an zoh ti lo ti si ca an zoh ti kum a vun dih deng cang i ti Kum dihnak ding zarh khat lawng duh cang caampuai nai tuk cang i tangka caampuai kha caampuai ah hnga ding mi khun kha kan khanh hman a ti. Kan khanh hman i ka hawi le lak i sayama nu pakhat cu paoh 20 le paoh hnih a khanh hman i paoh thum lawng ra ti. Kei kha paoh riat ka khanh hman i paoh ruk a ra ti. Cu tikah kei ka khanh hmanmi paoh riat khan paoh ruk rami khan a ong dih i paoh 20 le paoh hnih khan hmanmi khan paoh thum rami khan sung dih ti. Hmai kum cu keimah cu sinah minung an khat dih cang ti. Siamah nu kha minung ngei ti lo a ka tai i ka rian a piuh. Rian piuh. Rian piuh i rian piuh ding ka si i zung an ka au i kha mikhun na fial maw tiah an ka hal i ka fial lo. Tin an tuah. Kan hnulei kum hra i mikhun vialte ka zoh ka zoh ka zoh ka zoh ka zoh i hi hi a ra lai tiah ka ruah i ka khan hmanmi si ka ti a ti. A si ahcun kan in ṭhial an ti. Khi Falam in Chauhse an ka ṭhial ti. Ṭhial. An tlai caah. Mikhun fial sal ca piuh bak lai. Thong tla lai. Cucu khan hmanmi te kha a ra ruangah Chauhse an ka ṭhial. A saya siangngakchia vialte kha a kal tak hau sung dih ko. Zeiruangah khamh man te hna, a ṭhu ṭho te hna pawl cu nawl a ngai lomi hna ca i khuakhan piakmi sawh si lo, hrawkhrol rual. Nawl a ngai cu kum thawk tein, kum thawk tein nawl ngaih ding si ko. Khakha hi thlarau thar thengmang duh in na zuan hnu ah sin thlarau chia tawn a fawi tuk. Curuangah a step tein a step tein ti thiang kan toih lai, ti thiang kan toihter ko u. Thurhnawm vialte ka kholh lai, i kholhter ko u. Siasal ka thenh lai, i thenhter ko u. Lungthin thar kan pek lai, i pekter ko u, cohlang ko u. Cu hnuah thlarau thar ra te ko seh. Atu dai te ah khan tuzing te ah hin, tuzing te ah hin tu hi ka phone ka rak i put lo. Ka phone chungah America ummi kan fapa pakhat nih zei ti, ka pa zeiruang dah atu tiang ṭha tein ka dam hnga lo tiah ca rak kuat. Ṭha tein ka dam hnga lo tiah za ka kuat. Cucu tu hi kum thum cang ka cawnpiaknak. Bawipa nawl ngaih ding ka cawnpiak i Bawipa lo ngai lo damnak lawnglawng kawl. Tutiang dam lo. Bawipa nawl ngai lo na dam lai ka ti. Bawipa nawl ngai lo na damnak lawnglawng kawl tutiang dam lo i tutiang ka dam lo. Cucu tukum America ka va kal lio khan ka pa ka dam lo e ti Bawipa nawl na ngaih lo ca si e. Ka te tin Bawipa nawl ngai lo na ka thei khawh tiah ka hal i phone chung ah na biachimmi ka ngai Bawipa nawl na ngai lo mi lang tuk e. Zeiruangah na nupi zong na ngaithiam lo, pastor zong na ngaithiam lo, Khrihfabu zong na ngaithiam lo, na innpa zong na ngaithiam lo, hnam zong na ngaithiam lo. Pakhat na ngaithiam lo, zong na ngai lo si e. Ngaithiam lo na damnak kan ti kha te. Na boss kha ka kholh lai ti lo ba nangmah kha kan kholh lai ti kanmah pe kan chawnh ko cu. Midang a chawnh tung lo. Atu lio hin ah cheukhat le ramdang bawmhnak kha ramdang a ram bawmtu ding thluachuah an pek. Bawipa American sponsor te hna hi i thleng dih hna seh thluachuah co hna seh law siannak thinlung ngei hna seh law biakinn rak kan sak piak hna seh law he thluachuah an pan nih ka mi cu cau rim lo ko seh law an kan sak piak i pum ko seh thla cam ko seh ti. Kanmah cu kan i thleng lai pei vawlei vialte kan thleng lai cu. Laimi na si ruangah kan thleng lai lo timi bal caan tung lo. Laimi na si ruangah mi ton ne na ei lengmang timi zong um lo. Laimi na si ruangah ramdang mi thluachuah an comi a hlei nguang te kan kuat hna lai timi um lo. Atu lio i kan Khrihfabu kal ning tambik cu American le a hlei nguang te an kan kuatmi khi thluachuah kan ruah man cu. Cucu Bible chung zei ti Eli le Samuel kong a chimmi ah khan Samuel kuat khatnak a ngan pahnih a hme 29 30 31 32 ah zei ti Keimah ka nawl a ngai lomi hna cu a ti ka nawl a ngaimi hna i a hlei ruang ah nei lai. Ka chim ṭhan lai mu. Ka nawl a ngai lomi vialte cu ti ka nawl a ngaimi hna i a hleivuang an ei lai. Bawipa nawl ngaimi hna a hleivuang kha nawl ngai lomi nih ei ve ding. Ni nih ramdang bawmhnak an eimi hi ramdang bawmhnak Bawipa nawl a ngaimi ramdang mi hna an thluachuah a hleivuang te an kan hrawh. Cu a hleivuang te ahcun kan i that lengmang, kan i cuh pah. Kan i cuh pah. A hleivuang kan i cuh. Kan i cuh. Curangah kan zei ti a nawl na ngaih si ahcun kan tiang na lak bak ding lai kha ti an toih lai ti toihter ko u. Kha. Chunlam ka then lai i thenter ko u. Siasal ka then lai then ko seh. Lungthin thar on pek lai. Hallelujah ka ka pe. Thlarau thar. Lungthin thar pek hlan ah thlarau thar pek ah tim bak lo ding a si hi mu. Bawipa Pathian nih hin lungthin thar a kan pek hlan lo. Thlarau thar pek kan tim bak lo ding a si. Curuangah lungthin hlun a simi lautu lungthin te hlan thlarau thar khum ah tim lai lo. Tim lai lo. Denmark ka va lautu ka naupa nih zei ti? Ka u ti a ti. Bawipa rian kan ṭuan. Oh ka nau zei rian ṭuan ni. Lautu ram hnaring ah ngangṭah innpi dot ni kan sak. A ṭha tuk ee. Ṭha tuk ee. Nan lim cang maw ti. Kan lim dengmang cang. A ṭha tuk ee. Ka sia zei thla kan cam lai ti. Ka nupi he i ton ṭhan thla ka cam piak. Na nupi ti si kan i ṭhen. Zeiruang ah ngakṭah in an sak lawng i ṭhen nupi he. Zei nan i ṭhen? Namten ka chuh ti. A nupi kha. Ngakṭah in sak dingah nupi nam chunh cu zeidah nan ruah zeidah nan ruah? Nupi nam chunh kha Bawipa rian ngakṭah in sak. A nupi nam ten a chunh. A chunh i zeitluk in a chunh ti hong an thei lo. Dim ten maw a chunh silole hrial non ten maw a chunh silole zia ṭhat non ten a chunh ti kan thei lo. A nupi nih zei ti Denmark cawang sinah nam ten a ka chunh tiah ṭai. Thong a tla. Thong a tla i a nupi cu vadang ngei tak. Nupi nih vadang ngei tak. Vadang ngei tak. Vapa thong tla. Thong a tla i atu thong in a chuah hnu ah Denmark cawng nih zei an ti? Na fale kha na cawm lai ti si. A fale an cawmter. Cu a fale an cawmtermi kha a fale kha a nupi sinah an um hoi. Ka ton duh hna e ti a nupi nih a tong kho lo ti tong kho lo. Nupi nih na ton lai ti lawng ton khawh si ti si. A nu nih khan ton nang nawl a pek lo a pa tong kho lo la kha kha a pek hna. Denmark cozah cun ṭha tuk kho si. Pathian an lo. An fa kha an cawmter. A la kha kha a fale caan phiat piak dih. Phiat piak dih fa an kuat hna. Kha fale kha nupi sinah um i va dang a ngei cang cu va kan tong na tu zong ton zong ngei lo. Ka ton duh e na nupi nih tong u ti lo tong kho lo ti si ko tong kho lo. Cu nih cun ngakṭah siang ka sak a ti he te chuah ko cu. Cucu ṭampal ka mun ṭhut i zei ti hoi zeiruang na Falam nu na ṭhit a ka ti hoi ce. Amah nupi mak lawng si keimah ti bek mak to zong hi. Zong Falam nu ṭhit ti ṭampal ah zeiruang ah ti kei cu mu ti lautu mi a ṭhi lo mi cu zeihmanh a ka rel hna lo. A ka tong cikcek. Ka thahri hna ka thlong dih. Lautu mi a ṭhi lo mi cu zeihmanh a ka rel hna lo ti cu. Ka nupi um sal cu zeitluk dah ngaihchiat hnga thei hlah ka nupi um lo i taw te le kha cu bantuk lungthin hlun pin ngakṭah inn kan sak. Ka chim duhmi cu zei si lungthin hlun pin Pathian rian kan ṭuan. Pathian rian kan ṭuan. Tapung pa nih khan Kawlram bawipa kha kan hlut lai rak ti seh law a cohlan piak lai maw? A thah hmanh thah lai si. Hlut ngamngam cu an tlaih dang hmanh ah an thah zok ko lai hlut ngamngam cu. Lungthin hlun in Pathian rian ṭuan duh ah thah hmanh thah ding pen si Bawipa kan rian a ngan tuk caah si. A innchungkhar rawk dih, rawk dih. Rawk dih. Cucu zei dah tuah hoi? Nupi thar ka campiak ti si hoi. Zei bantuk minung a hrin ṭhanmi te, lautu mi te ti si hoi. A hrin ṭhanmi hmanh lawng si lo lautu mi te ti si hoi. Lungthin hlun in Bawipa rian ṭuan kan i thawh i Bawipa thluachuah co kan i tim lengmang cu kha lungthin hlun ka kholh ti lai ti siasal lautu timi siasal Zotung timi siasal, Zophei siasal, Mara siasal, atu Mara khan an um ko kha mu. Mara thluachuah an rak co tuk nain thluachuah an comi kha an phur kho lo zei ruangah Mara holh kha vawlei cung vialte le Bawipa nih a theih bik lai ti an ruah sual. Si ko mei Mara nan zan thek lai cu. Mara pawl zei ti Mara holh in thla kan cam cu Bawipa nih a theih tuk lai ti cu holh kha Bawipa nih zei rel lo thinlung lawng duh. Porhlawtnak lungthin si kha. Mizo nih zei ti Mizo holh kan cam cu Mara holh cu ngai ti lo ti si ko. Holh kha Bawipa nih a duhmi si lo thinlung a duh. Thinlung a duh. Thinlung kha si lo holh kan zuan hnawhmi kha. Holh kan zuan hnawh tikah cun a si ramri kan chiah man cang. Kan ramri a bi deuh tina. Curuangah hi thil hi thinlung thar ngah ding le thlarau thar ngah ding ah siapa sia zeitindah kan i thawh ve lai? Rawl ulh thlacamnak in i thawh. Prayer and fasting. Kei kha rawl ulh thlacamnak tein Bawipa nak zaangfah i ka vun pemh ve tikah cun hihi duhsa tein ka vun cong i rawl ulh thlacamnak ka pemhmi hi Korea mi sin in ka pemh. Korea sin ka pemh. Asinain rawl ulh thlacamnak ka theihmi hi Mara pawl sin in ka theih. Thlarau lei pa hin hmasa bik ka hmet lio ah 1972 ah 1972 Hrinṭhannak ka co lio ah hin thlarau lei pa ding in ka rak hmuhmi cu Mara an si, Mara thlarau lei pa, Mara mi. Cu lio i Mara kan pale pawl kha rawl ulmi tampi ka rak hmuh hna i Baibal ca hi an cu Mara holh in an rel i an rel dih, an rel dih. Asinain vancung pennak lut loin Judah pennak an lut. Vancung pennak lut lo Judah pennak lut cangka in Zeidah ra? Mara, Mara timi kha pakhat ah a ra colh i miphun dang kha an niam colh. Niam colh. Cu tikah bu zong ah khan Mara bu kha van ah a thliar colh i bu dang kha tla colh. An i do, biakinn an khar, khuang tum le tum lomi, biakinn khar a khar lomi, biakinn an i cuh i kha khan vancung pennak kha a tla thluahmah i Judah pennak lut thluahmah. Cu tikah cu le Mara thlarau lei pa pawl nih zei an ti, rawl thlacamnak hi an chim i ka duh taktak, ka duh taktak san an ka cawnpiakmi ka pemh lo caah ka rak ul ve lo, ka ul ve lo. 92 ah Korea thlarau lei pa pawl ka vun tong i rawl thlacamnak an ka cawnpiak. Ani cu rawl thlacamnak lawng si lo vancung pennak kha an vun ka tatin ka khan tikah vancung pennak luh ding ah rawl thlacamnak lo in cun ti kha si cang. Hi Matthai chungah zoh tuah si lo mu. Matthai a ngan 17 a hme 19 in 21 ah Matthai ngan 17 a hme 21 le um. Mi tampi nih Baibal ca hin zoh tikah Pathian duhning le Pathian hmuhning le Jesuh Khrih chimning tein lungthiang tein zoh loin vawlei fimnak in check duhnak thinlung he an zoh. Curuangah Matthai ngan 17 20 21 hi an zoh tikah vawlei fimnak in biafang check in an zoh tikah cun an pek kho lo. Thiang Thlarau cawmcawm an hngak lo. Saya van dong cu a zumh ngan tuk e ti keimah kha siang nu an eh ka zumh ngan lo kha dam ti ka thei lo. Asia khuachia na dawi mi hi te ti a zumhnak lawng ka dawi lo Baibal lawng ka ngai. Nawl ngeihnak na dawi. Zumhnak cu an cam ti ti lo ti ti ti. Mi hmanh ah put dom hmu lai lo. A me me tuk. Khat te kha si ko. Zumhnak an ṭam ci tian ka nawl a ngaimi nan dawi ti lai ti. Cu cun pakul dang a zei ti. An ṭam ci tiang zumhnak nan neih a si ahcun ti. Kan chim hna lai ti zei ti. Cang khi i ṭhial lo ti la ṭhial lai. Cun hua zei ti rih hoi. Nan caah a si kho lomi zei hmanh lai lo. Khakha a si kho lomi zei hmanh lai lo timi khan zei nih zumtu pawl zei ti lenglei tuahsernak lawng ah siter kan duh i chunglei thlennak ca kan duh lo. Sinak timi cu lenglei a um lo chunglei a um cu. An ṭam ci tiang zumhnak nan neih ahcun ti nan caah a si kho lomi zei hmanh lai lo timi kha kan chunglei ah hin sinak ding caah hin dawnkhamtu vialte kha tei a foi tuk a ti nak sinak kan nih kha chunglei sinak lei caah khan kan pemh lo i lenglei ah tlang ṭhial le inn ṭhial le bu ṭhial lawng te kan pemh. A lenglei lawng kan pemh zong cu. Bianabia Baptist pa kha AG pa nih zei ti Baptist an um ah van na phan lai lo AG na lut zong ah van na phan lai. Kha bu thian in van na phan nak. AG kan pale pawl ka thei sual hlah mu nan mah lawng ka ti hna lo. Baptist ve zong zei ti RC man ma ma long phan lo RC na lu long long kan ti ve RC man rak chok ve Baptist an tu cu Baptist an AG AG phan hnu CAC pa na bakal hnu eh AG cu nan phan lai lo CJC long long phan lai. Atu cu CJC pa kha UPC ne kal hoi an nem ma UPC lawng long phan lai ti hoi cang UPC an lu cang Jesuh min tipil in chan cang. Thaizing ah the church pa ra ce ma men chau di. The church lawng lawng ti cang kha. Kal lo cik cek. The church a vun tu di Jehovah Witness a rai an lo hoi cang. Na church te la zo ne mam na na kal zong ah aton ne te long na phan lai di Jehovah Witness na si long ah chung na kai lai di soi cang ka. Kha pawl kha ruat mi ko kha. Jesuh nih a chimmi cu bu ah na um ah timi zei hmun lo. An ṭam ci te sum nang nang ngei lai ka dol na ngai ahcun ti a si kho lomi zei hmun lai lo. Sinak thlen cu bu thial si loin chunglei thlen ti khi sum ngei nang. RCM na um zongah, IBM na um zongah, The Church na um zongah, UPC na um zongah, AG na um zongah, na chunglei aa thlen ahcun Bawipa lawng na ngai ahcun na bu ah khan zohchunh awk zong a si ko lai cu. Bu vialte zohkhenh tu hmanh ah cang lai cu. A bu um kha biapi lo cu te. Joseph cu Egypt ram ah um ko cu te. A umnak nih zeihmanh a hlawh ṭung lo. Egypt ram ah um ko. Egypt mi Pathian thei lomi vialte zohkhenh tu a cang ko. Ezekiel cu Babylon ah um ko cu te. Daniel zong Babylon a um i zumlotu vialte sinah um ko i Bawipa nawl a ngai i zohkhenhtu a cang ko. Zei bu na um zong ah khan Bawipa nawl na ngai ahcun zohkhenhtu na cang ko lai. Khan na zohkhenhmi khan Bawipa sunparnak cu lang cu. Hrin ṭhanmi lawng tein um cang um ṭi u law. Um a har tuk lai cu. Zei ruangah thinhun lo, huat lo, sik lo tin ṭhut dingmi cu lung bantuk. Hrin ṭhan lawng te pakul ṭhut i thin zong hun lo, sik zong sik lo, theih zong theih sual lo, na zong na chuah lo in. Hodah thla khat um huam lai cu bantuk cu. Vancung a phang hnga a te chia mi te um chinchin lo. Ti zong din ti lo, rawl zong ei ti lo. Kannih kha bu ṭha kan kawlnak ah kan tlau. Vancung phan dingmi bu kan kawlnak kan tlau. Nawlngeih in vawlei cung biakhian ding kha kan sung cu. Kha kan sung cu tikah kan zei ti? Cu ruangah ti an ṭam ci tiah zumnak nan nei cu a si kho lo le hram lo. Sihmanhsehlaw ti hi bantuk an ṭam ci tiah zumnak ngei ding ah hin nan i harh a si ahcun ti rawl ulhnak le thlacamnak lawnglawng in ngah. Khakha nihin ni ah ka chim tikah mi nih zei siapa Bible ca le mina palh le ti zei ka palh. Hihi cu thlarau chia dawinak lawng ah a timi si. Khuachia dawinak lawng ah ti a ti aw. Asiah khuachia dawinak tal nan co maw? Ka ti co hna ti zia nan co lo. Khuachia dawi hau lo ti hoi. Na duh lomi cu zeidah cu a kikel te na kawl de. Kei Bawipa nawl ka ngai i khuachia dawinak zong a ṭha, khuavang dawinak zong a ṭha, thlarau chia dawinak zong a ṭha, ziachia dawinak zong a ṭha, ruahnak chia dawinak zong a ṭha, hmuhnak chia a chiami vialte dawi kho dih. Thlarau chia lawng si lo, ruahnak chia zong, hmuhnak chia zong, doctrine chia zong, thinlung chia zong, nunnak chia zong, thahri chia zong dawi dih. Dawi kho lomi ngei lo kha. Cu tikah tulio ah rawl thlacamnak kha an ka hal lengmang i Siapa rawl thlacamnak kong tete na khan lengmang i mi vialte rawl thlacamnak kan tuah duh ve i cu lawngah rawl thlacamnak kan tuah ahcun zei thluachuah dah kan co lai ti kha si. I cu tikah kei nih rawl thlacamnak cu Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak khawhmi si nain Thiang Thlarau sinah cawn kan thiam rih lo caah Baibal chungah kan kawl. Baibal chung an kawl i Baibal chung an kawl tikah Bawipa nawl a ngaimi le ngai lomi kan hmuh hna. Cu kan hmuhmi hna te kha ka vun chim ko lai mu. Baibal chungah kan kawlmi te i a vun langmi cu rawl thlacamnak kong hi Isaiah ah Isaiah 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 a ngan 58 a hme pakhat in 14 ah kan hmuh. Hika hin Ezekiel, eh si lo, Ezekiel si lo. Siangpahrang kuatkhatnak, Siangpahrang kuatkhatnak a ngan 21, a hme pakhat in 29 ah kan hmuh. Cu hnuah a tanglei maw ka ko hnga kan sem mu. Matthai a ngan paruk a hme pakhat in 34 zong ah kan hmuh. Hi pathum hi siangpahrang ah kan hmuhmi le Isaiah kan hmuhmi le Matthai chung kan hmuhmi ah hin a chimtu le a tuahtu hi ahote kan si timi kan vun zoh ko lai mu. Siangpahrang ah hin rawl ulhnak kan hmuhmi cu Jezebel Jezebel nih rawl ulhnak a tuahmi le Ahab nih a tuahmi rawl ulhnak. Karmel tlang nih 70 rawl ulmi nu kha Kalinu a zuar zuar ti si. Kalinu ka siapa te ti ti. Karmel tlang mal kan pho. Zei ruang ah ti. Ni 70 ulmi nu kha zuar zuar. Cucu zeidah palhnak um? Ka ti. Ziah rawl ul cu zu lo ding ti si lo ti aho nih dah zu lo tiah a meng a chuah. Mual kan pho cang cu tiah ti amah khan nan ka hal lo. Zeidah an hal lai ti. Zeiruang na rawl na va ul tiah va hal u law. Cun zeiruang na zu na zuar tiah va hal u law. Rawl a ul mi na zu zuar mi kha aa kaih si ahcun kha ngah ko te. Kaih pe hau cu. Elo an ti an va hal an ti. An va hal i A va haltu pa kha a halzia thiam lo tuk. Halzia thiam lo tuk. Keimah cu sining lo amah nang tong zong ka thiam deuh kho men. Kei cu tin ka hal lai cu. Zei ruang ah dah tlau le tlang a rawl na va ul? Hal lai. Ani nih a ulnak kong a ka chim, a ka chim, ka chim hnu na va ul hnu ah teh zeitin dah Bawipa nawl na ngeih tiah ka hal hna. Ani a va kal pa ka ti si lo. Zei ruang ah dah kam le tlang a rawl na ul zu na zuar? Te direct a va hal. Mi khun pakhat ah a va kawp piak dih cang. Cu tikah khan mi khun kha pahnih tal in ṭhen piak lo pakhat a kawp tikah mi ong ka cun zu ka zuarmi cu thluachuah caw ka duh caah ka va ul i thluachuah ka caw ko hi teh. Ti. Cu tikah bia awk thiam cu al kial i siapa ti. Na chimmi a hman bak ti zeidah hman ti. Thluachuah caw duh i rawl ka va ul i thluachuah ka caw bak ti rung rawl ti aw kha. Kha si ko te. Mi tampi cu thluachuah co rawl an va ul. Cu ruangah an co bak ko, zu an zuar ve ko. Zu zuar thluachuah ti cang kha. Cu ruangah tinhmi kha hau tuk. Zeidah naa tinh? Naa tinhmi hi Bawipa lungton ma naa timh? Bawipa nawl ngaih ma naa timh? Silole nangmah lungton ma naa timh? Jezebel cu amah lungton timh in rawl a ul. Cu tikah Jezebel nih khan amah lungtonnak ding ah rawl ulnak a tuahpiak lai. Naboth a thah hnuah Ahab kha Naboth dum kha a pek. A pek tikah Bawipa nih Elijah kha a chawnh i Naboth a thattu pa va kal hnawh. Aho dah si ti Ahab. Ziah Bawipa Naboth cu Ahab nih a thah ṭung lo, rawl ulnak ah pidung an cheh ko kha ti sal a phun dah mu. A si lo, a va kal hnawh i Ahab, Naboth na thah lawng si lo a dum na chuh si maw? Ti. Ahab nih, maw ka ralpa na ka theih hoi cang maw ti. Elijah nih kan theih. Bawipa nih va chawn law ti. Kha, nang cu Naboth na thah lawng si loin a dum na chuh caah Naboth lung nan cheh i a thi i a thi kha uico nih a liak. Bawipa nih a hmuh dih. Bawipa nih a hmuh dih. Naboth thi kha uico nih a liak. Kha Naboth a thi i uico nih a liahnak hmun ah khan nang zong na thi ve lai, uico nih na thi liak ve lai ti. Na fale zong an thi ve lai i uico nih an sa ei lai ti. Na ci a lai ti si. An ṭam dum te i mah ci i hmih cu a fak tuk lo maw? Nu le pa hna. An ṭam dum pakhat te ngah ding i mah ci i hmih cu ci mih. Na a ham i tuah. Aa ngaichih colh i ti. A angki a thleh i puan aa khuh i vutcam aa phul i rawl ei lo rawl a ul i Bawipa sin ngaihchihnak a tuah ti rawl a ul ṭhan kha. Rawl ulnak pahnihnak. Jezebel cu amah duhnak tlinnak caah rawl ulnak a tuah. Ahab cu Bawipa lungton dingin rawl ulnak tuah cang. Bawipa lungton lu cang. Sualnak a ngaihchih i vutcam aa phul i rawl a vun ul tikah cun ti Bawipa lung a ton colh i Bawipa nih zei ti Elijah kha a auh ṭhan. Elijah, ra ṭhan, va kal ṭhan. Ahab kha va ton. Ahab, ka hmai bak ah tang a dor i a sualnak a ngaihchih caah ka ngaihthiam a ti lo. Ka ngaihthiam a ti lo. Ka tuah dingmi kha amah chan ah ka tuah lai lo, a fale chan ah ka tuah lai, ka ṭhial piak. A thial lawng thial piak. Ngaihthiam lo. Mi nih kan nih zumtu cu zinglei thla ka kan cam ah khan kan sualnak vialte ngaihthiam seh ti kan duh cu mu. A cam lei cu a toi kho tung toi in cam i ngaihthiam lei cu tam kho tung tam ngaihthiam. Nuhmei kan hrawhmi le ngakṭah kan hrawhmi le sifak kan hrawhmi le mi kan zawmtaihmi le mi thisa kan eimi le mi thazang kan eimi le cuaithlai kan chiarmi vialte kha velngeihnak in ci dih seh. A velngeihnak thong lawnglawng in ci dih seh. Mitthli tom te hmanh tlak lo ngaihthiam an i tim cu kha phiat lengmang kan dawi cu. Hi kan zei ti Ahab cu angki a thleh dih siangpahrang pakhat angki thleh ding a men lo. Cun ah puanchia aa khuh, buri aa khuh, vutcam aa phulh, sullam a ngaichih rawl a ul. Rawl ul sawsawh hmanh si lo, vutcam phulh, buri khuh. Cucu a ngaihthiam lo. A nun chungah a tuah dingmi kha ka ṭhialpiak a fale sinah kha. Curuangah hikan rawl ul pahnih um. Rawl ul pakhatnak cu Jezebel rawl ulmi cu amah duhnak tuahnak ah a ul. Pahnihnak Ahab cu Bawipa lungton ding ah a ul nain a lung a tong lo sinain amah chan ah ton dingmi kha a ṭhialpiak. Isaiah 58 a me pakhat in 14 a ti Jesuh Bawipa Pathian nih Isaiah kha chimnak Israel mi hna rawl an ulmi ka zoh tikah phun hnih a um e ti. Phun khatnak cu anmah lungton ding in rawl an ul. Isaiah 58 a hme pakhat in panga anmah lungtonnak ding ah rawl an ul zeidah an tuah Bawipa kha duh paoh an fial i rawl an ul. Rawl an ul i zeidah an tuah rawl an ul lio ah khan an rianṭuantu hna thisa an ei rih. Leiba cawh an hmang, misifak zawmtaih an hmang, thluachuah an timi kha anmah fim ah an kawl. Cu tikah zeiti rawl ul lio te lawnglawng tangdor hi maw rawl ul a si tiah ti hna. Rawl ul lio te lawng tangdor. Kha pawl kha Isaiah a ngan sawm le pariat pakhat panga tiang le panga nak a dih hnu paruk nak a zei zei Bawipa sin hi hi maw keimah ka duhmi rawl ulnak tiah nan ruah. Bawipa nih zeiti a si lo ti paruknak ah keimah ka duhmi rawl ulhnak cu Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak cu zei si? Meeting a khol lo, doctrine ṭha zong a kawl lo, bu lakah bu ṭha bik zong a kawl lo, vanram phan nih a techami bu zong a kawl lo. Zeidah tuah? Keimah ka duhmi rawl ulhnak cu ti ka vun rel tuah lai mu. Isaiah 58 a hme pakhatnak. Keimah ka duhmi rawl ulhnak cu ti kan. Is it not to share your food with the hungry? Rawl ei awk ngei lomi kha nan rawl ngeihmi te kha cheuh hna u. Rawl va kawl piak u ti lo. Rawl ei awk ngei lomi kha ramdang bawmhnak kawl piak u ti lo. Rawl ei awk ngei lomi kha sponsor kawl piak u ti lo. Rawl ei awk ngei lomi kha ramdang sponsor kawl piak u ti lo. Rawl ei awk ngei lomi kha nan rawl te kha cheuh hna u. Pong hnih na ngeih ahcun pong khat veve za ko. Pong khat lawng na ngeih ahcun pong cheu veve za ko. Tampi hau lo. Rawl ei awk ngei lomi kha nan rawl va cheuh hna u. To provide the poor wanderer with shelter. Inn umnak ngei lomi hna inn va hlan piak u ti lo. Ti lo. Nan inn te ah khan va umter ve hna u. Thiang Thlarau bawmhnak na vun hal ahcun Bawipa nih khua khan ahcun a la thleng dih colh. Kha kha Bawipa nih a ka zaangfahmi thil ka hmuhmi mu a thleng dih colh. Kha. Cu hnu ah to set the oppressed free. Mi nih an zawmtaihmi, an sersetmi, an namchihmi hna kha luatter dingah Khakha minung nih cun khuachia zong a tel kho. Khuachia zong, khuavang zong, sifahnak zong, retheihnak zong, zawtnak zong nih a namchihmi hna, a sersiammi hna, a tommi hna kha na luatter lai. Rawlulhnak in. And break every yoke. Hmongkual vialte khiahpiak dih u. Ti bak si. Cucu ne bu thleidannak kan nei zei hngawngkol kan khiah khawh men lai. Bu thleidannak nih hngawngkol phun na khiah kho lai lo. Miphun thleidannak nih teh zei hngawngkol na khiah kho lai lo. Mirum misifak thleidannak nih teh a khiah kho hlei lo. Miphun thleidannak teh a khiah kho hlei lo. Bawichia thleidannak nih a khiah kho hlei lo. Bawipa nawlngeihnak lawng nih a khiah khawh. Bawi lawng nih a khiah khawh. Then cu hnu ah cun your light will break forth like a dawn. Ceunak kan pekmi hna cu zinglei khuadei lai te ceu bantuk tein a ceu lai. Ni a tlang rih lo. Ni a tlang rih lo. And your healing will quickly appear. Damnak khan a co thluahmah lai ti. Kanmah khan kan dam thluahmah lai. Then your righteousness will go before you. Na hmai ah dinnak a dir lai ti. Nangmah kha na ding lai ti lo, na hmai ah dinnak a dir lai. Voi tampi cun zumtu nih hin kanmah miding si kan duh tuk. Sinain na hmai ah dinnak a dir lai timi kha kan hmai ah dinnak dir hmanh kha a men ti lo. Cun kanmah tuahsernak miding si kan duhmi nakin Bawipa nih miding in an sermi kha a men ti lo. Na hmai ah dinnak a dir lai, Bawipa nih miding ah an ser lai. Khakha a ṭhawng tukmi si cang. Kanmah nih tuahsernak din tiang kal kha a fawi lo. Bawipa nih miding ser a fawi tuk. Zeitindah an ser lai? Na sualnak an ngaihthiam na ding cang. Sual ngaihthiam na simi kha na ding cang. Bawipa nih an ngaihthiam na ding ko lai. Atu ah Rangoon ah khin Bawipa nih kan zaangfah i dum te kan nei. Dum kha Kawlmi nih an rak kan zuar i kan cawk. Kan dum kha rongtuban kung a tam tuk i kung thong hra um. Rongtuban kung thong hra um. Cu hnu ah Mayan pin kha kung 300 le kung 50 a um. An chimnak ah cun rungtuban khi kum khat ah khin May thla, June thla, July thla khan a thei tlai si kaw an zuar ah khan ting 12 an ngan ti. Cu hnu ah Mayan kung kha January, February ah a thei tlai si kaw ting 9 ting 10 an ngan ti. Kum khat ah ting 20 le ting 2 ngan an si ti. Kawlpa kan sinah hrin ṭhanmi pa te kha kan hngahter i tu hi kum thum a hngak i piak kha hmanh a kan pe bal lo. Piak kha a kan pe bal lo. Cucu khua kan ton i kan rak kir tik pawn ka va hal tik pawn khan a ka pe kho lo. Cucu kan pa le pawn zei an ti dawi law an ka ti a ze. Amah paw hmanh aa com kho lomi ka dawi si ahcun cu i dum i a ngahmi vialte hmanh a paw aa com kho rih lomi cu ka dawi chinchin ahcun ka dah paw a vai com hnga ruat to la kha paw comnak ding ti lo. Dawi law dawi bak hlah. Zeiruang ka nawl a ngai tuk. Ka nawl a ngai tuk nain tangka cazin tuah thiam lo caah thiam lo. Cathiam lo cu cazin tuah kho si lo cu mu. Na zuarmi le ka chim tuah ka ti. A ka chim ka nih chuak tuk. Rungtu pan pum khat ah 700 in ka zuar ti. Pum khat ah 700. Pum thong hra zuar i ting hi long ka nga ti. Ka tuak dari ting hi long chuak ko. Pum 1700 kha ting hi chuak. Ka ti a chuak. Cazin tuah thiam lo. Cucu kan nawl a ngai tuk hoi, nawl a ngaih mi khuaruahhar si. Nawl a ngai tuk. Nawl a ngaimi nan duh deuh, na nawl a ngai lomi. Ha. Kei ba minung hmanh nih nawl a ngaimi ka duh Bawipa Pathian cu teh. Cazin tuah thiam lo cu ngaihthiam fai tuk teh. Ni zong ah kei ka tuah piak ko lai cu fai te tuah piak ko lai. Al ka zuat lai ti hoi e lo ka ti ting thum ka pe lo tiah ti ting thum ka pek i al a zuat i ting sari a ngai i piak khana ka pe lo. A zin zong kha a chau dih. Ramdang ka rak phan i a cazin ka zoh piak i a zin tiang a va sung dih hoi. A miak cu a miak ko nain phaisa kha a chiah nak a thei lo. Khuan na chiah dih luchin tang te hna chia, chanting tang te hna chia, phel tang te hna chia i hon na lak piak mong thei lo. Zein ti hi pa hi a fial long a fial long ahcun a rum hlei lai lo. Cun nawl a ngai tukmi dum ṭha te zohkhenhmi kha kei nih zei ka ti atu hi na fial ko lo mei ka ti a ka ni sawh cu he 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 ne ne papa ro khu ra bo ti ko na rum lai maw ti a ze rum nem nam cu a ti ei o hman za lo ti oh ei o hman za lo cu fial lo in la ko hen ka hman dih ka ti lo ko te ze cu na ka hen Kan hleng lo e ka hman dih ko e a ka ti lila bai ma lila ti cun nawl a ngai tuk mi nawl a ngai taktak. Curuangah nawl a ngaimi cu dawi ding ah khin nan dawi ngam lai lo, nan mitthli tla lai. American ka va kal i uico kha ek a ek i tarnu pakhat nih a kut nih a ruh piak lio ka hmuh i keimah nih ka va ruh piak lai ka va ruh piak hnik i amah nih a ka ruh khat. Ka zoh i a ni kei zong ka ni ve. Ka ni ve i kan bawmh lai ka ti nain ti eh ka ruh zungzal mi si ko eh ti. Cu tikah Laipa nih khan siapa zeirong na va ruh piak hnik a ka ti tarnu ka zang a fak ka bawmh bik mi si. Anih American cu mu uico ek ruh cu an kut in ruh thluahmah ko an dawt tuk ti kei nih uico pe nawl ngai tuk hi ka ti cu pa nih siapa na chimmi tu lawng ka pemh Uico nawl ngai na timi ka pem bak a ngai bak Laitlang ah mu ti amah ka chim. Ka uico kha ka thah hnik i ti sa ei ding ah mah uico kha a fak tuk ti ka uico ka thah hnik i ti a sa ei ding ah ka thah lai tiang khi tin a ka ti ko ti cu ti thah ding kha ka lak lo tuk nan thah lo na kum kho a sai le ka du fawn cang ka vun thah hnik i tin a ka ti ka vun tuk i ka tuk hnu a ka ti a thi ko ti a ka chimtu pa ka lo ka tak ka tak ko ka cel lo a ka ṭah tar bak kan chim lai mu ti e Bawipa nih in thah seh law khatin nam kho lai ma Jesuh nih in thah seh law tete nam piak kho lai nem ma ha na uico lian tei thang kha zumtu hi uico na tei kha uico tluk man in nawl na pek ti lo kha Cucu na thah i a thih lai tiang a tin nan ti ko ti a thih lai tiang ka ti ko ti a thih hlan lawng ka ti ko ti. Uico hmanh nih cu tluk in nun a kan cawnpiak khawh si minung nih kan i cawnpiak kho ve lo maw? Bawipa cu cawnpiak ko seh.